Din awk hi puan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu lamhruaitu le huhphentu teinak thazaang petu amah kaltak ding in micheu nih ralka tleuh hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu kan zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in Khamhtu Bawi lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi harnak le rawlṭamnak si hna seh. Hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu. Lamhruaitu le huhphentu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding in micheu nih ralkap tiang hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak. Kan zate in vun dai hna usilaw Pathian biaknak hram kan vun thok hna lai i tuzing caan zong amah biakinn thiang ah dam le lawm tein caan ṭha caan sunglawi an kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Atu zing kha caan kha ka vun chim ti la lo le hramthok tikhin amah le a sin lei te khan nan vun dir cio te ko hna lai i tette khannak tiang kha vun tette khannak tiang kha a vun si lai mu cun ka vun dir ṭhan te lai. Cun atu cu kan hramthoknak ah Bible ca ka vun i thimmi ka vun rel ta lai. Hebru a ngan pahnih a hme pakhatnak si lai. Cucaah a ping i kan kal sual nakhnga lo kan theihmi biatak kha fek tein kan i tlaih awk a si. Cathiang kan theihmi kan zapi caah Pathian nih a thar thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Atu cu hramthok hramthok thlacam hlan deuh te ah khan worship pawl kha hika hin rak kai cia chung ding kan sawm hna thlacamtu zong kha cucun thlacamtu nih khan thla vun cam dih khan worship nih khan caan an vun lak an vun lak colh te ko lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Sicun kan zapi tein thlacam hna usih. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, nangmah kilvennak le zaangfahnak thawngin kannih Khrihfabu na dawtmi na fale zong Zarkhat chung kan rianṭuannak, siangkainak kan tlon kan lennak kip cio ah nangmah nih na kan kilven, na kan huhphenh lawng si loin tuni na biakinn thiang zongah nangmah thangṭhatnak zong caan ṭha na kan serpiak ṭhan caah na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Atu caan zong nangmah kan in thangṭhatnak a hram kan thawk cang lai. A hram thawk a laifang a dongh tiang nang na thiang thlarau ṭhawnnak in rak kan umpi ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min pakhat bochan bu in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk hringhran tuchun ni caan zongah hi zat minung amah thangṭhat ko ding i biang thiang an phakter caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan ti lang kan dir hna lai i Bawipa thangṭhatnak hla thiang kan sa hna lai. Na bia chung lawngah ka nuam, a bia chung lawngah nuammi kan si khawhnak lai hi thazaang hi hla hin thazaang thar van la ṭhan hna ti kha van ka van duh. Na bia chung lawngah ka nuam. Na bia chung lawng ruahchannak ka ngei. Ruahchannak ka ngei. Mit khua a hmuhter, thinlung a nuamter. Na bia chungah Bawipa run ka thlah tuah. Na bia cu lam Na bia cu lam hmuhsak mei ceu si. Hallelujah ka kalnak ding lam tluan ka ceuter. Na thil ti khawhnak Na thil ti khawhnak ka hmuh khawh nakhnga na bia chungah Bawipa run ka thlah tuah. Minung hna i nunnak cu Minung hna i nunnak cu ti le rawl lawng si lo. Pathian bia cu biatak nunnak a si. Cu biatak nunnak a si. An thei khawhnak hnga mana in a cawm. An thei khawhnak hnga mana in a cawm. These rawn ah Bawipa nih bia These rawn ah Bawipa nih bia chim. Na bia cu lam hmuhsak mei ceu si. Bia cu lam hmuhsak mei ceu si. Hallelujah ka kalnak ding lam tluan kha ceuter. Na thil ti khawhnak ka hmuh khawh nakhnga na bia chungah Bawipa run ka thlah tuah. Bawipa bochan vialte. Bawipa ai bochan vialte. Bawipa ai bochan vialte. Zan kan i hngilh lio ah kan zohkhenh. Na hlau tik zongah rak in chan lai. Na hlau tik zongah a rak in chon lai. Na um tu ziaza zong an cawnpiak lai. Na um tu ziaza zong an cawnpiak lai. Na bia cu lam hmuhsak mei ceu si. Hallelujah ka kalnak ding lam tluan kha a ceuter. Na thil ti khawhnak ka hmuh khawh nakhnga na bia chungah Bawipa run ka thlah. Minung hna i nunnak cu ti le rawl lawng a si lo. Minung hna i nunnak cu ti le rawl lawng a si lo. Pathian bia cu biatak nunnak a si. An theih khawh nakhnga mana in a. Asiahcun aw Jesuh dawtnak kan thangṭhat rih hna lai. Vawlei harsat ṭahnak lawng kan ruah ahcun. Vawlei hi harsa ṭahnak lawng ah kan ruah ahcun hmailei kan nunnak hmailei kan nunnak caah lungdong in kan um lai. Harnak khatalei ral Jesuh dawtnak Jesuh dawtnak thawngin misual nang le kei ca luatnak misual nang le kei caah luatnak sui khua um. Oh Jesuh dawtnak Oh Jesuh dawtnak ka thinlung chungah Oh Jesuh khamnak ka thlarau ca Oh Jesuh thihnak kei luatnak a si Oh Jesuh i tuarnak hna cu kei ca damnak a si. Vawlei pumsa duh sualnak Vawlei pumsa duh sualnak cu kaltak cang u Thlarau sual thurhnawmnak nih kan Thlarau ṭemṭawn ti hna seh. sual nih kan ṭemṭawn ti hlah seh. Pathian dawtnak thawngṭha cu Pathian dawtnak thawngṭha cu chungkhar ah chungkhar ah chungzal nih chungzal nih meiceu le lungvar bangin kan nun ah ceu cang seh. Kan nun ah ceu cang seh. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah Aw Jesuh khamnak ka thlarau ca Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si Aw Jesuh intuarnak hna cu kei ca lawmhnak a si. Jesuh a thihnak vailam kei ca vanlam a si. Jesuh a thihnak vailam kei ca vanlam a si. Jesuh an tuknak Jesuh an tuknak kei ca damnak a si. Damnak a si. Jesuh thisen a luangmi thisen a luangmi kei sual kei sual thiannak a si. thiannak a si. Aw Jesuh ca Jesuh ca luchin cu kei sui luchin a si. luchin a si. Aw Jesuh Aw dawtnak Jesuh dawtnak ka thinlung chungah Aw Jesuh khamnak ka thlarau ca Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si Aw Jesuh intuarnak hna cu kei ca damnak a si. Vawlei pumsa duh sualnak cu kaltak cang Vawlei usih. pumsa duh sualnak cu kaltak cang usih. Thlarau sual thurhnawmnak nih kan ṭemṭawn ti hlah seh. Pathian dawtnak thawngṭha cu chungkhar ah chunzan in meiceu le lungvar bangin kan nun ah ceu cang seh. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah Aw Jesuh khamnak ka thlarau ca Aw Jesuh thihnak ei luatnak a si Aw Jesuh i tuarnak hna cu kei ca damnak Aw Jesuh dawtnak Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah Aw Jesuh khamnak ka thlarau ca Aw Jesuh thihnak ei luatnak a si Aw Jesuh i tuarnak hna cu kei ca damnak a si. Amen. Hallelujah. Sia cun vawlei nih harnak an pek lai timi hlan Bawipa kan van thangṭhat hna lai. Kan nunnak dihlak kha amah pe hna u sih law kan harnak vawlei nih chuahpimi kha ruat loin amah tu kha sunpar pek ding kan sawm hna. Vawlei nih harnak an pek lai. Siseh, ṭih hlah u, ka tei cang. Siseh, ṭih hlah u, ka tei cang. Teitu Teitu ṭhawnnak kan ṭhawnnak lei kan lei ah ṭan ahcun. Vawlei zawtnak fahnak ti le Vawlei zawtnak fahnak ti le chum le minmei bang zam hmanseh. An ṭian An dih lai ṭian dih lai Jesuh Jesuh min. ṭhawnnak in Jesuh min sunglawi an thei ah Jesuh min sunglawi an thei ah Rulhreu rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ke pei mi hna damnak a kut cu zumhnak in i tleih na dam lai. Zawtnak ruangah kum zeizat dah Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsatnak in 30 kum riat mi zeng pa a dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak. Kannih ca zongah kan damnak. Kannih ca zongah kan dam. Na lung dong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ke bei mi hna damnak a kut cu zumhnak in i tleih na dam lai. Kum 12 chung thi a chuakmi 12 chung thi a chuakmi Jesuh puan ki tong in a zumhnak in thla cam law puan ki cu tong puan cu tong lungawṭawmnak ngei hin hlah lungawṭawmnak ngei hin hlah Ai thleng bal lo Pathian ṭhawnnak Pathian ṭhawnnak thawng in na zawtnak cu a dam cang lai zawtnak cu a dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ke bei mi hna damnak a kut cu zumhnak in i tleih na dam lai. Hi zai hla sung ngai mi unau Hi zai hla sung ngai mi unau Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thla cam. Thla cam. Na lungthin dihlak in au law Na lungthin dihlak in au law David fapa ka zaangfah A kut ṭhawnnak in na dam cang lai. Amen. Hallelujah. Kan zawtnak, kan thinlung zawtnak, kan zeizong zawtnak vialte Bawipa sinah Bawipa ap ding hna usih law. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Bawipa lawnglawng kan damter hna seh. Vawlei a tei, mitcaw ke bei mi hna damnak, a kut cu zumhnak in i tleih na dam. Vawlei nih harnak an pek lai. Vawlei nih harnak an pek lai. Siseh, ti hau ka tei cang. Ka tei Jesuh ṭhawnnak ṭhawnnak kan lei ah ṭan ahcun Vawlei zawtnak fahnak hi le chung le minmei bang zam hmanh seh. An ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak. A kut cu zumhnak in i tleih na dam lai. A kut cu zumhnak nih tleih na dam lai. A kut cu zumhnak in i tleih na dam lai. Amen. Bawipa nih fanu fapa thangṭhat tu thluachuahnak kan pe ko seh. Sunday school kan fale kha nan umnak cio ah khan dai tein rak ṭhu law thla kan cam hna la mu. Dawtnak le lengannak he a khatmi lengan bik ka Pathian, ka Pa na dawtnak le velngeihnak thawngin nifatin te kan umkalnak cio ah siseh, kan fale sianginn an kainak ah Bawipa damnak na kan pek i kan i lawm. Tuni zong nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan pek ca zong ah hin na min kan thangṭhat. Atu zong hi a rauh hlan ah kan fale tete nangmah thawngṭha bia chim ding le Bawipa ngai ding le cawng ding in anmah an khaan cio ah an um kal cang lai. Bawipa nangmah nih theihfiannak lungthin kan pe ko hna. Nifatin te sianginn an kainak an umkalnak zongah a zum a har ṭihnung ral vialte in kha hlan in Bawipa na huhhim hna bantukin hmailei caan zongah Bawipa nangmah nih thladem tang in van hup in van zual peng ko hna. Bawipa hmailei zongah nu le pa le cinglai rualchan Khrihfabu ram le peng tlang kip vialte nih Bawipa bochan awk tlak fanu fapa ṭha pakhat cio an si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih kan fale tete zong hi thluachuahnak van kan pekpiak ko hna. Bawipa cu lawng a si rih lo, Bawipa a cawnpiaktu siasiama te cung zongah lunglawmhnak kan chim. Bawipa kan fale an cawnpiaknak hna zongah Bawipa nangmah nih fimthiamnak van pe hna, theihhngalhnak van pe ko hna. Bawipa nifatin te an umkalnak, an rianṭuannak cio zongah Bawipa nangmah nih thluachuah za in van huppheng zungzal ko hna. Bawipa tuzing caan ah hin Bawipa a hleihluat in kan halmi um sual si le ka ngaithiam. Zeizong vialte hi nangmah na duh ding mang si ko seh tiah na Fapa Jesuh Khrih min in kan hal Pa Pathian. Amen. Hmasabik ah nihin a tlang thiang rak kai khomi pumpak pakhat cio kan biakmi kan Pathian nih damnak thluachuah in pe chin hram ko hna seh timi te kha vun chim ta ka duh. Tuzer tuzer kha Cucun ningani nizan in tihni in kan Khrihfabu in Baptist Leader Conference ah minung pakua kan va kal kho ve i atu hi mino pawl kha tu hin chun pumh an duh ta i an tang ta. Eilasa cung tu kha hika pumtan kan duh caah kan rak zing in kan rak ra i tunai te kha kan vun phan deuh ve kan vun phan ve i a ruah zia run kan thiam hram ko tlawmpal te kan hnu deuh timi te zong kha vun chim chih ka vun duh. A reng tein ka vun thanh ta zozok ko lai. Hmaizerh chung kan program kha hmaizerh kha March ni 16 kha CBC birthday a kum 16 a tlin a si lai. Kha ni ah khan Avid le Zuzu nih an fapa te kha nauthar thlacam piaknak kha kan tuah kho hnga maw an ti. Pastor um lio te si si ko seh kan ti. Ma khan CBC birthday si lai natein nauthar thlacam piaknak program um chih lai i CBC birthday i Shirke Cafe kha Avid le Zuzu nih kanmah nih kan liam lai, kanmah nih kan ser lai an ti. Kan zate kan vun beng pek hna usih kan i lawm ti na ha. Cun March ni 20 le ni kua kha leadership training general nih kan fehtermi kha a si lai i bupi in leadership training kan ngei te hna lai hika hin timi kha a nazi caan cu mino nih ticiat an thanh te lai i keimah ka ruahnak in 11 in ka thanh chung ko lai i a palh si ahcun kan rak remh ṭhan te lai. Cun March ni 14 kha OC meeting kan ngei te hna lai. Cun March ni 22 kha EC meeting a si te lai. Kha vial kha thawng kan thanh khawhmi si seh law lunglawmhnak le lunglawmhnak zong a si i thawngthanh phun a simi te ah kan karasia kha coka ah thlen ding timi kha kan sok lengmang kan sok lengmang i voihnih voithum rak remh mu rak remh u a kan ti hnu ah khan atu kha tlamtling tein kan tuah khawh cang. Hi kan tuah khawh nakhnga ding ah khan kan sokmi a tlamtling lomi ca te vei a herhmi ah khan vidar nih a kan bawmh lengmang caah vidar cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih a riantuannak ah Khrihfabu caah hmang chin hram ko seh timi te zong kha lunglawmhnak khan kan vun langhter duh. Khuavial kha nihin thawng kan thanh khawhmi le lunglawmhnak kan chim khawhmi siseh ka lawm. Kei thawng thanh sala lo vai kum chiar te ah hin ka hla duh ngai mi um le nu nu ni ah khin sak ka duh ngai tawn cu le caan nih khan a kai pi lengmang cun Khrihfa bu a ngan mi kan si cang caah khan caan tin zong kha van har ngai a ca khan thla in tete khan bantuk in khin sak ka duh le maka kha zan ti ni ah khan kan khua mi keimah thi pawl kha kai sawm hna le Voikhat te kan cawng le kan thiam pa ko rua ka ti. Mah ti cu kan van sa ta hna la ti. A music te. 396. Kan i lawm tuk hringhran. Caan nan kan hman piaktu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. An thiam taktak. Ka or ping le ti ro lo pi bak in ka von i thawh lai ka or fak tuk le a ruah zia ka thiam ka aw ka hong pi thluahmah le ZBC lai ka khuaruah a har ngai atu nai kha ka khuaruah a har kho tuk nu nu le hla tiang ka rak tling dih le an vun sak le ṭha kho taktak si bantuk zong in te vai nih ZBC hla a theimi pawl nih khan bantuk nu le nu le caan hei ti pa le caan te pawl ah khin rak kan kawl piak lengmang u timi kha atu bantuk hna khan mino hna nih khan vun riamh hna usila aa dawh tuk hnga ti khi ka tuak le a hla ka ṭha kho tuk kan i lawm tuk atu zan cu zoh lo Bible relnak a vun si lai le mah ning te khan chawhhlang rel le cucun thawhlawm khawh thlacamnak tiang kha nan vun kainak ding khan Bawi Khrih min kan sawm hna. Ka Baibal carel dingmi cu Johan 15 11 in 17 a si lai. Ka lunglawmhnak kha nan chungah a um i nan i lawmhnak cu a tlin khawh nakhnga hi bia cu kan chimh hna. Kei ka nawlbia cu hihi a si, keimah nih kan dawt hna bantuk tein pakhat le pakhat i daw u. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a neih khawhmi cu an ca i a nunnak pek hi a si. Si. Kan chimhmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti ti hna lo. Zeicahtiah sinum nih cun a bawipa tuahmi kha a hngal lo. A hngal lo. Hngal lo. Sihmanhsehlaw ka pa, ka pa sin ka theihmi vialte kha kan chimh dih hna caah nannih cu ka hawile ti tu ah kan ti cang hna. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun dingmi thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si, pakhat le pakhat i daw u, a ti. Cun Luke Luke pahra hleikuanak kha ngai hmanh u rul le tlangngaikuang hmanh lamh khawhnak ṭhawnnak le nan ral ṭhawnnak tei khawhnak kan pek hna caah nannih cu zeihmanh nih an ti kho hna lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlawh kan chuahpiak ko seh. Psalm number 128 a hme pakhat in paruk tiang Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si, a nawl a ngaimi cu milunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim naa hmuh lai i na lung aa lawm lai i khua-awng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk an si lai. Na fapale nih oliv thingtuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantuk in thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Bawipa nih Zion tlang in thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan tefa hna hmuh tiang in nung ko u. Jerusalem rumnak cu co ko u. Israel cungah daihnak um ko seh. Cathiang kan rel Bawipa in chuah pek piak ko seh. Kan dihlak tein Cathiang kan rel ṭi hna lai. Cun Thlarau nih Jesuh cu Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah khan a kalpi. Khuachia cu a sinah a ra i nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter hna ngat, tiah a ti. Jesuh nih cun Cathiang nih pei minung hi rawl lawngin nunnak a si kho lo, sihmanhsehlaw Pathian bia tu a nunnak a si lai a ti kha, tiah a ti. Khuachia nih cun Jesuh cu khua thiang ah khan a kalpi i biakinn biakinn parpalak ah khan a chiah. Cun a thawh i, Nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun vawlei ah hin hung zuang tuah, zeicahtiah Cathiang nih pei Pathian nih nangmah kongah a vancungmi kha nawl a pek hna i annih nih. Jesuh nih a thawh i, Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu hneksek hlah a ti ve kha, tiah a leh. Cun khuachia nih cun Jesuh cu tlang sang ngaingaimi pakhat ah a kaipi i vawleicung ram vialte le a sunparnak vialte kha a hmuhsak i, Na khuk naa bil i na ka biak ahcun hi vialte hi kaan pek dih lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih Satan va kal cang, Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va bia law amah rian lawnglawng kha va ṭuan a ti kha, tiah a ti. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. ယုံကြည်ကိုးဝဲသူအပေါင်းချစ်တဲ့သူမဆိုအေမနွေလာကတင်ရှိနနလင်းအောင်ဖြာချိန်မှာနေဝင်ရတိုင်းမှာစနေအေမနွေလာမြေတရှိ Emmanuel, ယေရှုရှင်တချစ်သူရဲ့ခြင်းဖြင့်ခံပြိုင်ကုန်တော်ချီးမွမ်းမဒီဆိုကို Oh wow ဆုံးလဲစွာစုယေရှုကိုချစ်သူရဲ့ခြင်းဖြင့် Emmanuel မြေတရှိ အထက်ကောင်းဆုံးလေခြင်းမြေကြီးရဲ့လှပခြင်းအေမနွေလာကဲတင်ရှင်ရာရာတိုင်းကိုမြင်စေခြင်းလုံသိမ်မွေးစွာလမ်းပြခြင်းအေမနွေလာမြေတရှိ Emmanuel, ယေရှုရှင်တချစ်သူရဲ့ခြင်းဖြင့်တန်ပြန်ကုန်တော်ချီးမွမ်းမဒီဆိုကိုဆုံးလဲစွာစုယေရှုကိုတချစ်သူရဲ့ခြင်းဖြင့် Emmanuel မြေတရှိ ယုံကြည်ကိုယ်ဝဲသူအပေါင်းတချစ်တဲ့သူမဆိုအေမနွေလာကဲတင်ရှင်နနလေးအောင်ပြချိန်မှာနေဝင်ရတိုင်းမှာစနေအေမနွေလာမြေတရှိ Emmanuel, ယေရှုရှင်တချစ်သူရဲ့ခြင်းဖြင့်တန်ပြိုင်ကုန်တော်ကိုချီးမွမ်းမဒီဆိုကိုဆုံးလဲစွာစုယေရှုကိုတချစ်သူရဲ့ခြင်းဖြင့် Emmanuel မြေတရှိ အထက်ကောင်းရင်ဆုံးလင်းခြင်းမြေကြီးရဲ့လှပခြင်းအေမနွေလာကဲတင်ရှင်ရာရာတိုင်းကိုမြင်စေခြင်းလွန်တဲ့မွေးစွာလမ်းပြခြင်းအေမနွေလာမြေတရှိ Emmanuel, ယေရှုရှင်ချစ် ချစ်သူရဲ့ချစ်ဖြစ်အီမာနွေလာမြေတရှင်အီမာနွေလာမြေတရှင်ငါတူရတဲ့ဘိုးပန်ချင်တာ Nubu nih caan an chiahmi kha relrem lo ca keimah nih cheuhra cheukhat le thawhlawm ca thlak rak cam lai. Hallelujah, dawtnak le zaangfahnak he a khatmi lengami ka Pathian na min thangṭhatnak um ko seh. Caan duhnung caan ṭha na kan serpiak. Nihin ni zong Bawipa minung hi zah na hmai rat khawh ding caan ṭha na kan serpiak. Minung tampi hna kanmah le kan sining cio he Bawipa hi biakinn thiang chung kan ra dih hna. Bawipa biakinn thiang le Bawipa nangmah thangṭhatnak phor a ritmi le re a theimi vialte nih thil ṭhumnak ah siseh, lung aa lawmmi vialte lawmhnak biachimnak ah siseh, Bawipa kanmah le kan sining cio in hi hmun ah Bawipa thangṭhatnak pek dingin ka Pa biakinn thiang na kan pekmi cung zong lawmhnak bia ka chim ṭhan. Hallelujah dawtu Pathian ṭuan kawl khawhnak thazaang na kan pek, damnak na kan pek, kan hmuhmi chaw le va vialte nan chawmnak nan lungthin um ve seh tiah na ti tikah nihin ni ah Bawipa kanmah le kan i thleh ning cio in na hmaika chaw kan rak chiah cang. A cheukhat cu cheuhra cheukhat in siseh, lunglawmhnak ca thawhlawm siseh, a phunphun na hmai an chuahpimi thil vialte kan chim khawh cawk lomi vialte Bawipa nangmah na hngalh dih. Kan thinlung hngal dih tu ka Pathian nangmah na si. Bawipa ka Pathian ka sin an rat i kut lawng ra hlah na kan ti tikah hin Bawipa cucu fian chin kan hngalh khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa Thlarau Thianghlim nangmah nih ka Pathian nangmah nih kan umpi. Minung kan sinak voi tampi ah Bawipa Satan thlarau le Pathian na Thlarau Thianghlim na rianṭuannak kan thleidan khawh lo ruangah Bawipa kan vuivai, kan theih lo ruangah kan palh tawn i Bawipa kan vuivai tawn. Nihin ni ah Bawipa na cheuhra cheukhat na sinah na chaw a simi zong hi fiang tein piak duhnak thinlung ah Bawipa kan thinlung a pial sual nakhnga lo ding caah le cu fiannak cu Bawipa palh lo tein a thei dihtu pumpak innchungkhur khar le mi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ca zong Bawipa thla kan cam. Hi chaw le va vialte hi nangman a ṭha bik lam na kan hruai lai i a herhnak le Bawipa na ram kaunak ca na hman zungzal bantuk hmailei caan zongah kan hmanter ṭhan ko law. Hi bantuk in caan duhnung caan ṭha chaw le va pe kho ding a ṭuan khomi le Bawipa pek awk chaw le va a nei khomi zong kan si khawh nakhnga ding ca kan thinlung le kan thazaang kan nunnak kan zeizong vialte nangmah nih rak kan hruai ṭhan ko. Kan i lawm tuk hringhran. Zeidang bochan awk kan nei lo, na fapa Jesuh Khrih bochan in na zaangfahnak hal in thla ka cam Pa Pathian. Amen. Atu caan cu nutung no sin in thlaremnak kan vun ngai lai i cucun kan caan kha thawngṭha chimnak tiang kha caan kha a vun kal te lai. Cun thawngṭha chim dih khan keimah ka vun dir ṭhan te lai. Bawi Khrih min kan sawm hna caan hmangtu vialte. Thla kan cam hlan ah kan thlacam hruaitu ah Baibal ca tlawmte ka vun rel ta lai. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Baibal Cathiang kan relmi kan zapi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Oh hallelujah, hallelujah cungnung bik Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa le ka Pathian, kum khat chung vialte lam na kan hruai i na hin ni thiang ni nubu caan hman ni zong ah nangmah thangṭhat kho ding in Bawipa a rami vialte kan dihlak Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pe ko. Maw Bawipa le ka Pathian nih tinte kan nunnak lamthluan hi Bawipa nangmah kut cungah kan chanh. Na hmaika ah misual mi palh lawng te kan si sihmanhsehlaw kan sual kan palhnak bang hin na kan ceih lo i nitin kan ca a ṭha in khua na khan zungzal caah Bawipa na min thiang kan thangṭhat. Nitin kan nunnak lamthluan ah Bawipa vawlei nih a chuahpimi harnak phun zakip in na kan khamh zungzal i damnak he lam na kan hruai zungzal caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa le ka Pathian, Bawipa hika na biakinn thiang kan rak rat tikah hin Bawipa nangmah cu kan lungthin dihlak kan ruahnak dihlak in Bawipa aan thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga kan nunnak hin kan cawnpiak law lam kan hruai zungzal. Maw Bawipa le ka Pathian cu lawng sri loin nangmah kan in thangṭhat tikah hin na hla thiang kan sakmi siseh, na bia thiang kan ngaih laimi siseh, Bawipa na bia thiang kan relnak ah siseh, Bawipa nangmah lei kar kan hlannak lai ah hi vialte hi thlarau thazaang ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih thluachuah kan pekpiak ko tiah zaangfah kan nawl. Maw Bawipa le ka Pathian cu lawng si loin nitin kan nunnak lamthluan vialte ah hin nangmah nih na kan umpi zungzal lam na kan hruai zungzal i ṭuan khawhnak thazaang na kan pek. Maw Bawipa le ka Pathian Bawipa nangmah nih damnak na kan pek caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. A tang hrimi kan caan chung zong hin Bawipa nangmah nih kan umpi law damnak kan pe law ṭuan khawhnak kan pe law maw Bawipa le ka Pathian cuticun Bawipa kan ṭuan kan khawl khawhmi vialte hi Bawipa kanmah ṭhawnnak le thiamnak si loin na vel thawng le na dawtnak thawngin a si zia hi kan hngalhter law na cungah hin lunglawmhnak bia a chim kho zungzalmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih lam kan hruai ṭhan rih ko tiah zaangfah kan nawl. Nitin kan nunnak vialte hi maw Bawipa le ka Pathian nangmah kut cungah kan chanh i nangmah nih kan umpi zungzal lam kan hruai zungzal. Nangmah thiang thlarau thianghlim in kan umpi law nitin kan nunnak ah hin a ping a pang kan tuah sualnak hnga lo Bawipa nangmah nih kan kilveng zungzal ko tiah zaangfah kan nawl. Cu lawng si rih loin a dam lomi vialte hna ca zongah thla ka cam. Maw Bawipa le ka Pathian hi a dam kan Khrihfabu chungin a dam lomi Pa Thang zong siah maw Bawipa le ka Pathian a dangdang zong tlangrai in a zawmi an tampi ko lai. Hi an zawtnak vialte hi Bawipa nangmah lawnglawng a damter khotu na si i Bawipa an i conghhramhnak cio le si an dinnak cio ah hin Bawipa nangmah run i phuang law damnak tling Bawipa nangmah nih run pe ko hna. Pa Thang zong maw Bawipa le ka Pathian Bawipa nikhat hnu nikhat in Bawipa damnak na pek caah Bawipa kan i lawm. A tang hrimi a caan chung zongah damnak tling Bawipa nangmah nih run pe law nangmah sinah a dam tik zong hin lunglawmhnak bia a chim khomi a si khawhnak tiang in Bawipa a nunnak hin cawnpiak law lam hruai ko tiah zaangfah kan nawl. Cu lawng si loin maw Bawipa le ka Pathian kan Khrihfabu chungah Bawipa nangmah nih rian na khinhmi hna Khrihfa upa si hna seh, nubu upa si hna seh, mino upa si hna seh, Bawipa tukum chung vialte na rian thiang an ṭuannak ah Bawipa nangmah nih umpi hna law lam hruai hna law maw Bawipa le ka Pathian program Khrihfabu ca an suaimi vialte hi Bawipa nangmah nih hlawhtlinnak pe hna. Nangmah Thiang Thlarau in Bawipa nangmah nih lam hruai hna law Bawipa minung duhnak in hi Khrihfabu hi an hruai nak hnga lo nangmah ṭihzah bu ten nangmah duhnak in an hruai khawh nak hnga an nunnak hin cawnpiak hna law Bawipa umpi zungzal hna. Zei thil an tuah hmanh ah hin Bawipa nangmah Thiang Thlarau Bawipa lam hruainak in Bawipa an kal khawh zungzal nak hnga Bawipa nangmah nih umpi zungzal ko hna tiah zaangfah kan nawl. Culawng salon Bawipa a bik in kan mino upa vialte hna ca thla ka cam. Bawipa hi mino hi zeitluk in dah an biapi hi Khrihfabu ah hruaitu an si tikah hin Bawipa a phung men in rian hi aa tlaihmi an sinak hnga lo nangmah cu an nunnak taktak in Bawipa bochan bu le zumh bu ten hi Khrihfabu hi an hruai i Bawipa hi mino hna hi Bawipa an pial sual nak hnga lo Bawipa nangmah nih kilveng hna law hruaitu vialte lungthin chungah rian ṭuan law maw Bawipa le ka Pathian Bawipa nangmah biakinn thiang chungah Bawipa a phan ti lomi ngakchia Bawipa mino hna zong hi Bawipa a hruai khotu le Bawipa a kilveng khotu an si khawh nakhnga nangmah leikar an hlannak ah thlarau thazaang ṭhawnnak a pe khotu an si khawh nakhnga hi Khrihfa bu chung i mino upa vialte hna hi na thiang thlarau thianghlim in thomh hna law maw Bawipa le ka Pathian nangmah nih umpi zungzal ko hna tiah zaangfah kan nawl. Culawng si loin Bawipa nu upa vialte hna ca zongah thla ka cam. Bawipa nihin ni tiang lam na hruai hna i kan nu upa vialte hna damnak na pek hna. Bawipa hi Khrihfabu chungah an rianṭuannak ah Bawipa hlawhtlinnak na pek zungzal hna caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. A tang hrihmi an caan chung zongah Bawipa nangmah nih tukum chung vialte kum thum chung an hruainak ding zongah hin Bawipa nangmah nih umpi hna law Bawipa nangmah nih lam hruai hna law na thiang thlarau ṭhawnnak in thomh hna law Bawipa hi nubu an hruainak hin hmailei ah ṭhawng chin lengmang in nangmah leikar an hlannak ah thlarau thazaang ṭhawnnak an hmuh khawh zungzal nakhnga Bawipa nangmah nih lam hruai ko hna tiah zaangfah kan nawl. Culawng siloin Khrihfa upa hrim hrim ca zongah thla kan cam i Bawipa nangmah nih umpi zungzal hna lam hruai zungzal ko hna. Mawk Bawipa le ka Pathian hi Khrihfabu an hruainak ah mawk Bawipa le ka Pathian Bawipa an palh sualnak hnga lo Bawipa nangmah nih kilveng zungzal hna na thiang thlarau ṭhawnnak in lam hruai ko hna tiah zaangfah kan nawl. Culawng siloin hi Khrihfabu pi ah Bawipa member vialte kan si zongah Bawipa nangmah kan in thangṭhat tikah hin kan duh paoh in kan ṭhut kan dirnak hnga lo Bawipa nangmah nih kan kilveng law nangmah ṭihzah bu tein Bawipa nangmah an thangṭhat i nangmah aa lawm taktakmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga Bawipa kan zaangfah lam kan hruai zungzal. Nangmah cu ka Bawipa le ka Pathian taktak si, ka nunnak si, a ka khamhtu si, keimah misual nu misual pa ruangah hin Kalvari vailam cungah a thi, a thisan in a ka tlanh cang timi hi Bawipa kan theihter law maw Bawipa le ka Pathian cu ticun nangmah leikar kan hlannak ah hin Bawipa thlarau thazaang ṭhawnnak kan pe cio law nangmah aa lawm taktakmi Khrihfabu nangmah sunparnak a lianngannak hi a langhter kho vemi Khrihfabu kan si khawh nakhnga Bawipa kan nunnak hin kan cawnpiak law lam kan hruai ko tiah zaangfah kan nawl. Culawng si loin maw Bawipa le ka Pathian nangmah nih na kan dawt na kan zaangfah tuk i Bawipa mission zong Bawipa a bi te ṭuan khawhnak na kan pek caah Bawipa kan i lawm i na min kan thangṭhat. Nihin ni tiang Bawipa kan Bawipa hruaitu vialte hna nih an ṭuannak le an kawl hi mission an ṭuannak le Bawipa thazaang an chuahnak ah na umpi hna, hlawhtlinnak na pek hna. Job te chungkhar zong mawk Bawipa le ka Pathian nihin ni tiang damnak na pek hna, rian an ṭuannak ah hlawhtlinnak na pek hna caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. A tang hrimi Bawipa an rian ṭuannak zongah Bawipa nangmah nih umpi hna. Nangmah thiang thlarau thianghlim in lam hruai hna law thlarau tlau zong tampi a tlai kho vemi an si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih umpi ko hna tiah zaangfah kan in nawl. Culawng si loin atu ah mawk Bawipa le ka Pathian kan pastor pa ca zongah thla kan cam. Mawk Bawipa le ka Pathian nangmah nih hmang chinchin law hi nak ṭhawng chinchin hi thlarau thazaang ṭhawnnak a hmuh chinchin i mawk Bawipa le ka Pathian hi Khrihfabu a kan hruai tik hin thazaang ṭhawnnak Bawipa a lungdongh caan zongah Bawipa nangmah nih lungṭhawnnak run pe law in khawhnak zong Bawipa nangmah nih run pe law nangmah min in Bawipa zeizong vialte hi a tei khotu a si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih dirpi zungzal ko tiah zaangfah kan in nawl. Mawk Bawipa le ka Pathian culawng si rih loin kan fale sianginn a kaimi vialte hna caah thla ka cam. Bawipa hi fanu fapa vialte hna hi Bawipa nangmah nih thluachuah na kan pekmi fanu fapa an si. Nangmah kut cungah ka rak in chanh ṭhan hna. Maw Bawipa le ka Pathian, Bawipa a fa bik in a ngan bik tiang nihin ni tiang Bawipa na kilven hna i Bawipa tlawttlau lo tein dam tein na chiah hna caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa a tang hrimi an caan chung zongah Bawipa nangmah nih lam hruai hna law hi fanu fapa vialte hi damnak pe hna law maw Bawipa le ka Pathian hi Norway chungah hin Bawipa bochan awk tlak fanu fapa ṭha Bawipa nangmah nih thluachuah pe hna law na vawlei thluachuah na van thluachuah he Bawipa nangmah nih lam hruai ko hna. Hi kan fanu kan fapa vialte hna hi vawlei cung pumsa duhnak ah an pial sual nak hnga lo Bawipa nangmah nih kilveng zungzal hna law nangmah ṭihzah bu tein a nung in nangmah aa lawm taktak mi fanu fapa Bawipa nangmah nih lam hruai zungzal ko hna tiah zaangfah kan nawl. Culawng siloin an sianginn kainak ah nangmah sinin a rami fimnak Bawipa nangmah nih run zaangfah hna law cathiamnak thluak fimnak thluak zong Bawipa nangmah nih run pe hna law hmailei ah hi Norway ram ah hin Bawipa bochan awk tlak taktak in Bawipa rian ṭhaṭha zong Bawipa nangmah nih thluachuah run pe ko hna tiah zaangfah kan in nawl. Maw Bawipa le ka Pathian kan nunnak kan caan kan zeizong vialte hi Bawipa nangmah kut cungah kan chanh. Bawipa hi tukum chung vialte ah maw Bawipa le ka Pathian hi Khrihfabu nih aa tinhmi cu Bawipa thlarau a tlaumi Bawipa nangmah kar hlang kho rih lomi kan Khrihfabu chung in Bawipa kar a hlang kho ding in Bawipa an i tinhmi si. Maw Bawipa le ka Pathian cu lawng si loin nangmah lei ah kar a hlang cangmi zong thlarau thazaang a dermi vialte hna thlarau thazaang Bawipa kan hmuh khawh nakhnga ding caah an i tinhmi a si. Hi vialte hi Bawipa a tlintertu cu Bawipa nangmah lawnglawng na si. Nangmah Thiang Thlarau thianghlim kaan sawm i hi an i tinh ning te hin tlamtlinnak Bawipa nang nih kan pe hram ko tiah zaangfah kan nawl. Maw Bawipa le ka Pathian, nitin kan nunnak, kan caan kan zeizong vialte hi Bawipa nangmah kut cungah chan bu in hi bia vialte cu a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min zaangfah kan hal kan Pa Pathian. Amen. Kan zatein kan dir hna lai. Vancung khua ummi kan Pathian i Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Cun cauk ah biaṭha tampi ka hmu. A sungmi cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi kai lawm, tampi kai lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung ai lawm ngaingai. Amah kha philh i lam tlau hmanh ning law ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut chungah rianrang in ka tli ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi kai lawm, tampi kai lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung ai lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Ka dawt, amah ka dawt ve. Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah a lu a hlau. Jesuh a ka dawt ngaite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi kai lawm, tampi kai lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung ai lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah, siangpahrang ka hmuh tikah, ka hla sung bik cu. Calvary vailam ah a lu a hlo. Jesuh a ka dawt ngai te a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi kai lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung aa lawm ngai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah, siangpahrang ka hmuh tikah ka hla sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi kai lawm, tampi kai lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung ai lawm ngaingai. Hallelujah. Chan ṭha chan sung le kan serpiak tu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Hin bantuk in nihin ni zong nubu chan hman ni ah a thongṭha Bawipa ṭhatnak i hrawm kho ve ding in chan a ka petu kan Pathian cungah kaa lawm i kan nubu le nan cung zongah khan kaa lawm tuk ti kha van chim ka duh. I Kuri chat nu nih khan Thawngṭha tutan ah khan van kan chim la ti le ama cucu nan i ṭhim ka zong si i nanmah upa vei khi mu nanmah upa lei nih khan van kan chim u law pe ṭha cu tiah ka ti le ruahnak cheu maw kan i hal ruahnak cheu maw na ka hal kan i hal kan i chimmi cu thawngṭha chim khi si ko dai te khi chim ko ka ti le lunglawm te khin ka cohlang ve tu Khrihfabu nih hin nan ka dawt i san ka tlai lo bu ah Khrihfa church pastor siseh nubu lei zong siseh a kenkip in khin caan tete nan ka thia lengmang mi ka hmuh tikah keimah kha nan ka pekmi si lo khin ka chung ummi Bawipa Jesuh Khrih tu kha nan hmuh i nan pekmi si ti kha vun langhter ta ka duh. Bawipa tu nih nan rianṭuannak ah thluachuah nan pe chin ko hna seh. Ka Khrihfabu zong tukum kum thong hnih le kum 20 le kum nga ah ka saduhthah bik cu zei dah si ti si si ahcun kar khat hmanh a hlang bal rih lomi nih kar khat kha hlang u si law kar khat a hlang cangmi nih kar hnih hlang u si law kar hnih hlangmi nih kar hnih kar thum kar li in khin to khi fek chinchin le tampi in khin Bawipa lei ah khin kar hlang hna u si ti kha sawm kan duh hna. Voi tampi cu Khrihfabu program ah siseh zeidang dang ah khin minung tampi i hmunkhat te ah um macun khi sunglawi tein khin zeizong vialte tu kha a ṭha tukmi si lawm a um tuk. Cu na cha biapi deuhmi cu Thiang Thlarau nih a kan umpi maw umpi lo timi kha biapi deuhmi si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Kan Khrihfabu zong minung kan tam, Bawipa nih a kan zaangfah, Bawipa sinah thluachuah kan rel lai. Cu pinah a luan ciami program vialte zong Bawipa nih a kan umpi mi cungah lawmnak bia kan chim lai. Hi pin lei zongah Bawipa zeitluk in program ṭhaṭha kan suai zongah Bawipa nih umpimi, Bawipa nih hngalhmi, Bawipa he a ṭhutdirmi, Bawipa nih theihpimi Khrihfabu si u si ti kha Jesuh Khrih min in sawm kan duh hna. I tete khan bantuk siseh macun tu saher bia saher bia bantuk hna kha mu chim khi ka duh ngai ton le zarkhat khi a chuak ka hin ka kai te hnga maw ka ti thawngthannak kha a sau pa lengmang tikah khan ka vun i sum i nihin hi thawngṭha chim lu hlan hmanh ah hin nazi chio hrawng khi rak dawh ka si le kha bantuk si sual zong kha ruah zia tu kha vun ka thiam hram u law caan zong kha Khrihfabu program si tikah khan ti caan zong vun zoh pa i khi kan rak kai khawh lo caan tete zong kha um pa ton tikah khin duhpong khin ka vun caw hrup ko lai i Cenavi pa nih khan PowerPoint nan tuahmi kha ṭha ngai khi nan vun kah tikah khan kan rak rel di le kan rak i fiang di cang te khan a ti le mah zong kha vun tuah kha ka duh ngai na te khin ka phe se kha a sin pi deu ri lo caah khan atu cu mati hin ka vun chim le i PowerPoint kan tuah khan cun step by step te khin kan kal i kan mah zong kha kan tlau ti lo a sining tein khi mu khi kan va kal kho ma cun ke hi biachim hi ka thiam lo tuk le online te hna bia ka chim hi khi ka ngai ṭhan ah khin ti i beng bak hi ka duh. A ruang cu ka holh khi a a ngai cu i i a a kha tam kho tuk le mah kha kha keimah le keimah ka ngeihmi hmanh hi kaa rem lo nanmah chinchin cu nan re thei tuk ko lai ti kha ka zum ko. Biachim thiam lo chinchap mah i PowerPoint hna vun um lo chinchap khi cu a dong nang hna tuah thiam lo hna kha ka vun um sual ko lai. Sihmanhsehlaw lungsau te tu khin a ruah zia tu vun ka thiam u ti kha vun chim ka duh i thawngṭha ka chim bantuk khin thawngṭha chim lei kha cu hi hnu minute 15 pakul hrawng ah khan ka vun lut te la la ti a dangdang tu kha ka vun chim ta lai i Galati dal li pakua chungah kan hmuhmi cu zei dah si tiah cun cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u kan ngol lo ahcun a theitlai kha a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai tiah Cathiang nih a kan ti. Cucaah nihin ni caan ah thil ṭha tuah kha ba hlah u sih, a ngol hrimhrim i ngol hlah u sih, a theitlai cu ni ni kha cu kan zun ko lai timi te kha a pakhatnak tete vun khan ta ka duh. Le nihin ni ka thil hrukmi te hi ka hawile nih zeidah thil hmunkhat te ah kan i hruk hnga maw an ti na tein a kaa timmi te um hruk ka duhmi te kaa timmi te um le tiah ka rak ti hna. Le mah hihi mi pakhat nih laksawng a ka pekmi si. Macun hika i ka taisawm zong hi mi pakhat nih laksawng a ka pekmi si. Le atu khi a min chim ah khan cun ti Bawipa tu nih khin sunparnak co ko seh law min chim ah khan cun Bawipa sinah phan sual la lo. Macun mi pakhat nih khin vei phan si khi si le rusa he karun he tam tuk hna tawn ta pawl ve kha ka pek le ma kha kha ka oi hnga maw ka ti le ka kawl le ka hmu ti lo. Macun sam ṭemnak kha zong kha khi an ka ṭhen mi te kha ma kha kha ka tuah dih la ka ti na te kha ka kawl le ka hmu ti lo le zei dah langhter ka duh ti si si ahcun voi tampi khi thil ṭha khi mi pakhat cungah thil ṭha kan tuah tikah kanmah kha kan i lawm. Cu pin i kan tuahpiakmi kha a rak i lawm tuk ti kha tete vun khan ka duh. Le a luancia caan zongah keimah zong Pathian mi le fa hna kan sin an phan tikah Bawipa nih ka thinlung ah rianṭuan ning khin ka thilpuan in siseh, khi ka hnatawn in siseh, ka ṭhi in siseh, Bawipa nih rian a ṭuan ah cun ṭuan ning khin ka rak pek tawn hna. Anmah an i lawm le lawm lo kha ka tuak lo, keimah kha kai lawm. Bawipa nih a ka fialmi si caah khan keimah kha kai lawm. Nate atu ah Bawipa nih ka cung ah vun tlunter tikah khin keimah zong kha kaa lawm tuk. Mah tikah khan hi a ka pe hi thil le an ka pekmi thil ka hmuh tikah khan Bawipa sinah khin lawmhnak bia ka chim i an ca zong khin thla ka campiak hna. Khi thluachuahnak kha ka pek hna. Cu i ka langhter duhmi cu zeidah si ti si ahcun mi pakhat cungah ṭhatnak kan tuahmi kha kanmah kan rak i lawm lawng si loin kan va tuahpiakmi nih khan a rak i lawm i Bawipa sinah thluachuah kha a rak kan halpiak i Bawipa zong kha a rak i lawm ve ti kha tete vun khang ka duhmi kha si. Cucaah hmailei zongah tu Baibal caah kan hmuh bantukin kan ngol lo ahcun a thei a theitlai kan zun caan kha a phan te ko lai tiah a ti. Cucaah nihin ni ah thil ṭha na tuahmi pakhat pahnih te mi nih an in hmuhpiak zongah an in hmuhpiak lo zongah an i theipiak zongah theipiak lo zongah Bawipa nih a thei ko. Bawipa nih a let in khin thluachuahnak an pek ṭhan lai i na zun caan a phan te ko lai timi te kha khi ṭhatnak mi cungah thil ṭha tuahnak ṭhatnak tuahnak kong he pehtlai in khin tete vun khan ta kha ka duh. Macun kan Khrihfabu he atu kum zong Bawipa nih a kan zaangfah i atu thimnak tete zong kha kan vun tuah. Bawipa nih hi lam rak kan hruai chinchin ko seh. Khrihfabu kan i hruainak zong ah khin aho cio hmanh khi theicia le hngalcia in khin a chuak dihmi khi kan um lo. Le ka thinlung ah um tukmi cu thimnak hlan ah zong ah khan chim ka duh ngaimi cu zei dah si tiah cun Khrihfabu a hruaitu taktak hi Jesuh Khrih si. Cucaah kan dihlak in Bawipa Jesuh Khrih nawl kha pakhatnak kan ngai ding si. Cun Khrihfabu hruaitu dingah Bawipa nih tuukhal dingah kan pastor pa kan chiahpiak. Cu pastor pa kan chiahpiakmi a vision Bawipa nih a pekmi a vision vialte kha Khrihfa upa thimmi hna nih bawmh khawh ding le khi step te kan ti le cuti mah ding ah khan Bawipa nih thimmi nan si. Cun nu upa vialte siseh, mino siseh, Sunday school in siseh, a dangdang vialte zong Khrihfabu caah a bawm khotu Bawipa sunparnak ding caah bawm khotu ding kha nan si. Mipi vialte zong nih kan rian cu pakhatnak ah Bawipa Jesuh nawl kan ngai lai, pahnihnak ah hruaitu a kan thimpiakmi vialte hna kha anmah nih a ṭha an ti i bia an khiakmi cungah khan hrawmh khawh le zulh khawh kha nawlngaih khawh kha i zuam hna u sih. Cucu chungah cun thluachuahnak. sualnak kha a um ti zong kha tlawmpal te vun chim chih ka duh. Zeicahtiah khi voi tampi cu tu keimah zong ka si ko an hruaimi cungah hi ti dio hi ti dio ti kha kan ruahnak zong kha a chuak tawn ko. Sihmanhsehlaw cu bantuk ruahnak ṭhaṭha kan neih ahcun pumpak te tu zong khin ruahnak kha i chia u si law hmunkhat te ah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi ṭenge kan si a kut a ummi kan um la ke ummi kan um la lu kan ummi kan um la kanmah le kan sining cio fon ding khin Bawipa Jesuh Khrih ah pumkhat kan sinak kha langhter bu tein tangdor tein pakhat le pakhat i bawm hna u si. Hruaitu a kan thimpiakmi zong kha anmah minung cu khi upat awk zong khi an tlak lo kho men ko sihmanhsehlaw an tuah khawhnak ding ca Bawipa duhning tein khi an kal khawhnak ding ca zongah thlacamnak zong khin kan ṭangpi ding le thla kan campiak ding zong si ti kha vun langhter ka duh. Nan thei cia dihmi khi a si ko le tu tu ahcun vun chap ka duhmi cu thawngṭha bia hi kan thei tuk cang. Kan theihmi hi a tam leng luang cang hruainak kong zong ah kan theih dih cang sihmanhsehlaw a tak in keimah tinak te vun thlahtu kha a harmi kha si ko. Cucaah cun kei hi zawn te ah zia keimah thei lo in thil an tuah zia mipi thei lo in thil an tuah ti bantuk pawl zong a zawn kha a chuak can zong um ko lai. Kha bantuk a vun phan tikah khan aw kannih cu thlacam piak hi kan rian si i an khuakhan lairelmi cungah amen pe hi pe Bawipa nih a ka thim hi mipi ka sinak cu hi amen ti hi pe a ka thim hi ti te kha phillo tein Bawipa thluachuah tu kha dong ko hna u si ti zong kha vun chim ka duh i macun khi mah khakha vial kha sisehlaw macun lawmnak bia chim ka vun duh ṭhan rimi cu kan hnu zarh ah khan thlacam ca pa in khin pulpi cungah khan ka kai hnga maw ka ti le thawngthannak tete zong kha vun tam tikah khan khi video clip tete zong kha vun zoh ding caah khan ka vun kai ti lo i mi cheukhat pumpak in kan chimmi hna kha cu nan thei ko lai kan chim lomi kha cu nan khuaruah zong kha har ko lai Viber ah khan puk tiah ka vun thlah tikah khan ti a ruah awk zong khan nan thei lem lai lo le Bawipa nih thlarau le biatak worship ministry kha thawk ding in khin Bawipa nih vision kha a rak ka pek. Cu vision a ka pekmi cu kum thong hnih le kum 18 ah khan vision kha a rak ka pek na tein mah lio ah cun zeitindah ka thawk lai i zeitindah ka kalpi lai ti zong hi kai fiang lo le mah khan kum thong le kum 18 kha van si tlawmpal ah covid kha si le mah kha zeitindah si hnga ti kei nih khin cun ka ruahmi cu Norway pum chung lawng khin a si lai ti khin ka rak ruah. Asinain khi Bawipa nih khi dusa dusa khi fiannak kha van ka pek i kum thong hlei le 23 ah khan fiang te khin Bawipa nih kha van ka chim le aw ma hi si ka ti i a min kha ka bun thiam hoi lo le a min kha ka bun thiam hoi lo i zeitin a min khi ka bun lai ka ti le khua ka ruat pakhat kha ka sawh le Hallelujah worship ministry ti maw ka ti hnga ka ti mah zong kha a ṭha tuk ko na te khi Hallelujah duh lomi caah khan an lut kho hoi ti lai lo ka ti a phunphun khin khua kha ka ruat na khan ka thinlung ah khin a ka tong kho mi kha um lo tikah khan khi ka hngak ko ka hngak i Bawipa nih khan kum thong le kum 25 khin innka ka on lai tiah timi si ca khan aw caan um rih ko ka ti i dusa te khin ka hngak ko le nikum ah kum thong hnih le kum li kum 24 mino hna worship night ah khan kan mino pastor nih khan presentation na tuah lai worship kong he pehtlai in a ka ti i mah khan study ka tuah nak khan thlarau le biatak timi kha Bawipa nih hrilhfiahnak kha van ka pe. Bawipa min thangṭhin ko seh. Zei ruangah tiah cun voi tampi cu program hi kan tuah kan i tel a tuahmi zong nih an tuah kan i tel ko na te khin thlarau le biatak in khin khi kan kawl caan zong um ko na tein kan kawl lo caan zong hi a tampi tawn i atu thlarau le biatak he pehtlai in cun zum lo tu hna ca khan si lo khin zumtu si cangmi nang le kei kan ca khin thuk deuh khin thlarau le ah khin kar hlang u si timi ruahchannak he khin tuahmi si i mah thlarau le biatak worship ministry cu atu Bawipa vision ca nganpi khi vision Bawipa nih kha chia ko na te khin voikhat pi in khin tuah dih awk kha ṭha lo caah khan dusa tete tu khin ai thawk te lai le kum thong hnih le kum 25 in khin Bawipa nih khin thawk khawhnak caan kha kan pek i zahan ah khan ningani ah khan siama nan si thapar kha ka chawn i siama a zei si zongah a voikhatnak te cu nangmah nih rak kan telpi law ti ka duh ko e tiah ka ti i amah zong nih lunglawm thanuam te khi a van kan telpi macun gospel hlasak mu hlasak thiam sui hlawn rem zong kha ka chim i lunglawm te khin a kan telpi le mah khan tu aa timmi cu thlakhat ah voikhat khi Zoom in pumnak kha a tuah te lai le a si khawh ah khan cun a zarkhat ah thlahram thawk a zarkhat ah ningani kha si te lai i kan sawmmi a kan telpimi minung hoih in khin a caan tu kha cu kan zohchom te lai le atu zong ah khan khi minung Cheukhat nih khin an ka zong an ka chim, cun ca zong an ka kuat i nih chun hi cu rian kan ṭuan le kan i tel kho ṭung lo, zanlei deuh na kan na tuah kho maw ti te zong khi a ka timi kha an um le Bawipa nih khin thluachuah a kan pek ngaingai. A ruang cu voi tampi cu zumlotu hna mu Pathian a thei lomi hna kha cu ṭakan dah siseh law Pathian dawtnak thei cang ko mi zong hi thlarau ram ah rak kal thiam lo i re i Pathian le biatak tein rak kal thiam lomi zong kha mi tampi khi rak um khi si. Macun a ṭhawng ngai rua tiah kan rak timi zong hi thazaang rak pek a hau mi caan khan rak um tawn. A ho cio po tu upama ah kan pastor khi pastor si caah khin thazaang pek a herh la lo, amah tu nih rak kan pek seh ti khi kan ruah men ko lai. Sihmanhsehlaw voi tampi cu amah zong kha thazaang rak pek caan a hau le thlacam piak a ra herh caan zong kha rak um ve ti kha ka langhter duhmi si. Le zahan zong ah kan hawinu mi cheukhat zong tampi vei khi luatnak an hmu, Zoom program a dih hnu khin tete an khan i mitthli he khin Bawipa nih khin thluachuah pekmi hna kha kan hmuh tikah Bawipa nih sunparnak co ko seh ti kha vun chim ka duh le mah page te kha vei Maria kha te vun kan piah piak law. Mah hi si lai i kum thong hnih le kum 20 ah khan khi keimah min in khin ka rak tuah le mah khan khi Bawipa thangṭhatnak ma cun ca Pathian bia tete hna kha ka lung ah a chuakmi tete kha ka rak ṭial le mah khan khi tikhin ka rak kalpi i ka rak kalpi tawn i Facebook khi a khong khi ka ngei ko na te khin kha chungah khin Pathian bia le hla khi zei kan ti la cawh kha ka duh lo ca khan ka rak tuahmi kha si le tu cu kum thong hnih le kum 20 le kum nga in khin cun ministry in khin Bawipa nih a vun thlen cang ca mah te kha ka thlen i atu kan Khrihfabu zong nih khin ti follow tete zong kha tuah khawh si. Bawipa ram kaunak ding caah hi ministry nih khin aa tinmi cu kan dihlak in Bawipa hmai ah kan kun tikah ṭahnak hla chungah kan hmumi cu na kut lawng si lo khin na thinlung khin Bawipa hmai ah kha thlir law tiah kan ti caah khan kan tuahmi zeizong kip ah Khrihfabu in siseh zeidang zeidang vialte in khin Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in kan biak a herhnak kha a kan theihter ṭhan i biatak in khin Bawipa a bia khotu, Bawipa a kawl khotu, Bawipa thinlung a thei khotu kan si khawhnak ding ca khan aa tinmi si i hi chung zongah sawm kan duhmi hna cu Bawipa nih an pekmi hna tette khannak in siseh Bawipa ṭhatnak chim ka rel duh ve ko a timi hna nan um ahcun zalong tein innka on piak si. Bawipa ṭhatnak kan chim ṭi lai, kan rel ṭi lai ti zong kha vun sawm kan duh hna. Maria ka lawm. Kha vial kha siseh law cuti si ahcun khi thawngṭha lei ah khin kan vun lut hna lai i Baibal ca kha tu kha tampi in rel khawh kan vun i zuam hna lai. Baibal ca ka rel hlan te ah vun chim ta ka duhmi cu zei dah si ti si si ahcun Baibal hi kan zumh kan ti. Voi tampi cu keimah zong ka rak si. Baibal hi ka rel le ka zum ko sanatein khi Baibal chung i aa ṭialmi kha keimah ka caah si ti khi ri i lak khi kaa har ngai tawn. Mi ca khan ka pek lengmang. Hihi cu evangelist caah si, hihi cu pastor caah si ti khi mu mi caah khan ka rak pek lengmang. Ti tikah khan ṭhawnnak a um ding tluk khin ka cungah khan a rak um kho tawn lo. Cucaah atu Baibal kan rel dingmi hi Bawipa nih keimah kha a ka chawnh timi thinlung he khin nan rak cohlan ding khin Jesuh min sawm kan duh hna. Hi Baibal hi cu Jeremiah si caah Jeremiah chawn ti khi si loin khin Paul nih Rom chungah a kuatmi si caah Rom mi caah a chimmi si ti khin si loin khin nangmah caah keimah caah Bawipa nih atu te hin bia a ka ruah, hi te hin bia bia hmang khin Bawipa nih cawnpiak a ka duh timi kha a chung ah khan vun lut u si ti kha sawm kan duh hna. A leng lawng hi ka lawng kan ngaih ah khan cun ka ca salo ti khi mu khi ka ṭan ri lo ti zong kha rak fawi te. Cucaah cun keimah caah si timi lungput te he khin nan rak cohlan ding khin Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. Kan thei lengmang mi si lai. Tuah ma hi pathum in khin hmun thum in khin vun rel ka duh i cu chung i khi Baibal chung i a kan pekmi zahan zongah ka pa par nih thawngṭha chim Baibal chungah Pathian nawl a ngaimi le a ngai lomi zong kan thlah kan chiah piak dihmi vialte hi kanmah ka nun kan cawnnak ding ca lawngte khi a si caah khan a thar in khin ruat ṭhan hna u si law hi chung i khi upama kan lak dingmi minung zong kha ti kanmah caah si timi thinlung te hin khin nan rak cohlan ding khan som kan duh hna. Jeremiah 29 a hme 11 in 14 tiang kha ka vun rel lo ko la 11 long kha ka rel hnga maw ka ti na te khin 14 tiang kha si ko seh law Bible aa kenmi nan mah cun vun kau cio ve u law ka hi PowerPoint kan kah kho lo caah khan ti nan thei lengmang mi si ko na te kha kan vun rel ṭi ṭhan hna lai. Jeremiah 29, 11 in 14 tiang nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngal tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a rung um ding tefa tampi kong a si lai. Nan ka hal i ka sinah thla nan cam ahcun nan bia kan ngaihpiak hna lai. Nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Annih nih nan Annih nih nan lung dihlak in nan ka kawl tikah keimah cu nan ka hmu lai, tiah Bawipa nih a ti. Cun annih cu nan van ṭhatnak kha kan pek ṭhan hna lai i miphun vialte hna sin le hmun kip i kan ṭhawl hnanak hmun khan kan pumh ṭhan hna lai i saltannak chungah kan kalter hnanak hmun khan cuka i nan rak kalnak nan ram ah khan kan kirpi ṭhan hna lai, tiah Bawipa nih a ti. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Macun Rom dal riat 28 nak te kha ka vun rel ṭhan lai. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Ṭahnak hla dal thum 38 in pakua te kha ka vun rel ṭhan lai. A chia siseh, a ṭha siseh, cungnung bik kaa chungin a chuakmi an si lo maw? Zeicahdah minung a thi khomi minung nih hin a phun a zai lai? Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuisia cun Bawipa sinah kan ap ta hna lai. Hallelujah, hallelujah, dawtu ka Pa, na min thiang cu thangṭhat in ko seh. Bawipa, nihin ni chan zong a sunglawi tukmi chan ṭha chan sunglawi na kan serpiak. Bawipa, a thiang tukmi na bia zong Bawipa ka Pathian chim ding in timhtuahnak ka ngei. Ka Pa, keimah ka minung sinak in cun Bawipa ka tling hrimhrim lai lo. Mi lung fiang ding zong in Bawipa ka chim kho lai lo. Sihmanhsehlaw na bia cu Bawipa nangmah nih thluachuah na pek ṭhan lai i ka Pa hi na bia lila nih mi thinlung vialte ah Bawipa rian na ṭuan ṭhan lai caah na min thiang thangṭhat in ko seh. Bawipa thlarau ram ah Bawipa mit a kan autertu le hmailei ah kan kalpitu si hram ko seh. Thluachuah a kan petu, thazaang ṭhawnnak a kan petu, nun a kan chimtu si hram ko seh. A chimtu keimah siseh, a ngaitu vialte kan nunnak ah a thar in na Thiang Thlarau ṭhawnnak lam kan hruai ṭhan ko. Jesuh Khrih mi pakhat lawng bochan bu sinah thla ka cam ka Pathian. Amen. I atu nai ka chim cang bantuk khan Bible chungah aa ṭialmi kha kanmah caah si ti kha kan ruat lai tiah kan ti cang caah Jeremiah chungah kan hmuhmi cu nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh ee tiah Bawipa nih a ti. Cuti si ahcun hi Bible hi kan rel i kan thei tikah khin cun a si ko ti khin kan ti. Le atu ah atu ah teh biahalnak kha atu ah na cungah a tlungmi hi Bawipa nih ka caah a tinmi a ṭha bik nih a ka tinpiakmi a si ti hi na cohlang kho maw timi te kha biahalnak pakhatnak ah khan vun hal ka duh. Voi tampi cu kan cungah a tlungmi hi kan duhmi zong a tlung, kan duh lomi zong a tlung tikah kan duh lomi a tlung tikah kan cohlang kho ti lo. Bawipa nih ha kan daw rua lo tiah hi kan ri i rua tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun nan ca i ka tinhmi hi keimah lawnglawng nih hin ka hngalh ee tiah a rak kan ti zungzal. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Nihin ni caan ah na duh lomi kha na cungah tlung ko hmanhsehlaw Bawipa nih cun na hmailei caah a ṭha deuhmi kha an tinhpiak ko ti kha na philh lo ding Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. I kan tinhpiakmi cu vanchiatnak si loin thluachuahnak si lai ee tiah kan ti zungzal. Nihin ni ah voi tampi cu tu kan ti bantuk hi kan duh lo tukmi kan cungah tlung tikah khin kan vuivai. Atu ṭahnak hla ah kan rel kha minung a thi khomi minung menmen nih hin zeitindah phunzai lai tiah ti. Bawipa nih a chia siseh a ṭha siseh kan cungah a tluntermi hi nang le kei nih phunzainak nawl kan nei lo. Cucu Bawipa nih a kan zo, a kan zo, a kan zo i hi ka fanu cungah cun, hi ka fapa cungah cun, hi hi ka tlunter ahcun a hmailei caah thluachuahnak, vanchiatnak salon thluachuahnak salai ti kha a theih caah a kan pekmi si ti kha thazaang pek kan duh hna. I Korin kuat khatnak dal hra 13 ah kan hmuhmi cu tukforhnak nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi an si ko. Pathian nih a biakamnak cu a zul ko lai i nan in khawh leng tiangin tukforhnak cu nan cungah a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong an serpiak hna lai. Bawipa min thangṭhin ko seh. Cucaah nihin ni caan ah kan cungah a tlungmi hi kan phor kho ti rua lo, kan rei thei tuk vawlei cungah hin keimah hi mi van chiat bik ka si tiah kan i ruah can zong um ko lai. Sihmanhsehlaw Baibal nih a kan timi cu nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an rak in ve ko dakaw. Cucaah Pathian a biakamnak a zulmi nih nan in khawhnak ding tiang khin Bawipa nih khi tukforhnak cu nan in khawhnak ding caah thazaang an pek ko hna lai ee tiah kan ti. Thazaang a kan pek lawng hmanh si loin khin chuah khawhnak lam zong kan serpiak hna lai ah kan ti. Bawipa min thangṭhin ko seh. Cucu Paul nih Korin chung lawng ah ṭialmi si loin nihin ni caan ah nangmah le keimah ca zongah pekmi kan si ti khi rak cohlang u si law na cungah na duh lo tukmi a tlung tikah Bawipa ka caah ṭha bik khua na khang caah na min thiang thangṭhat um ko seh ti a ti khotu zumtu si hna u si ti kha van chim ka duh. I Job Job kong kha tlawmpal te kan vun i ruah ta lai. Job hi atu Bible ca Rom chungah mu Bawipa a dawmi hna ca i a duh nih a kawhmi hna caah cun a ṭha le a tinpiak hna tiah khan kan hmu cu mu. Job cu dinfelnak in a khatmi si. A tuanbia nan thei dih. Dinfelnak a khat tikah Bawipa nih khin ai uang thlar tuk. Ai uangthlar tuk tikah vancung ah khui khuachia cu ti Satan cu ai chawk lengmang le kalnak kha umnak hmunhma kha ngei taktak lo cu ani cu hmunhma kha ngei lo tikah khi khatalei aa chawk khatalei aa chawk zeitin dah mi hi ka va tongh hna lai zeitin dah ti lawng te khi a ruatmi kha si. Ma tikah vancung ah hin khi Satan zong hi vancung ah phan lengmang ti kha mu kan hmuh khawh cu. Ca cu vancung kai lawng khi duh i Jesuh Khrih he um ṭi lo kha ka pa van ram bia van i hlan ahcun vancung cu Satan zong kai ko cu te kei cu vancung kai ka duh lo tiah ti le mi tampi khan khuaruahhar cu mu Jesuh Khrih he um kha biapi deuh mi si hallelujah. Cucaah Job nih cun Satan nih cun Job kha a si lo Pathian nih cun Job kha a hmuh tikah ka salpa hi tiah a zum tuk. Bawipa nih a zum tuk. A zum tuk caah Satan sinah khan ka fapa kha na hmu maw tiah ti cu. Ka fapa kha na hmu maw? Keimah a sinah a dinfel ni le a ka lawmh ning khi zo tuah tiah a vun i uangthlar. Ai uangthlar tikah Satan nih zeitin a ti ti cu tham cu thluachuah na pek caah pei si cu vawlei thluachuah na pek caah pei si cu cu vialte cu atu ah hin ngei hlah sehlaw um ti hlah sehlaw nangmah can hlot ko lai tiah a ti. Mah tikah Bawipa nih cun Job kha a zumh caah Satan kut ah khan a pek cu Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Bawipa nih khin Job kha a zum caah khan a pek cu zum hlah sehlaw a pek lai lo cu. Hallelujah. Nihin ni ah na tawnmi hi hallelujah. Nihin ni ah na tawnmi hi Bawipa nih an theih i an zum caah dakaw an tontermi si cu. Vuivai hlah, vuivai hlah. Bawipa sin ai lawm. Bawipa sinah lawmnak fakpi rak chim. Bawipa na ka zum caah maw si tiah Bawipa sinah lawmnak bia rak chim. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah Bawipa nih Job cu a zum caah Satan kut chungah pek i a nunnak pakhat lawnglawng na lak lai lo tiah a ti. A nunnak pakhat lawnglawng na lak lai lo i a dang vialte cu na lak khawh tiah a ti. Cucaah tawinak kan chim la, a ngaihchia chawlawai vialte nih khat chungah sung dih, a fanu fapa vialte a sung dih. Cu lawng si loin khin hmachia in a tlung ri hoi. Ti hmachia in tu Job hna hi a tata cu Bible kan rel tikah khin fawi tein khin kan rel le thazang hi kan lak kan tinak khin i tuarter hmanh u si kan nih kan tuarmi hna cu zeihmanh chim awk tlak rih lo hi mu zeihmanh chim awk tlak rih lo hi Job hna a ngaihchia chawlawai vialte vun sung dih. Fanu fapa dawt tukmi hna vun sung dih. Mah i hmachia i vun ing ri hi a fawi lo dakaw, a fawi lo dakaw vun ruat taktak ahcun. Cu i a inn lio ahcun tha pektu hmanh a ngei lo. A hawile pathum nih khin an soisel rih. Biachia kha in an ti rih. Khi Bawipa ka zum ka zum na ti, ka dinfel ka dinfel na ti, na dinfel bal lai lo an ti cu. An soisel rih cu. Na titermi si ko lai, Bawipa nih han dawt taktak, ka dawt na timi hi a leng lawng na si ko lai an ti le tha an pek lo pinah khin a sualnak kha an kawl rih cu. Sihmanhsehlaw Job nih cun Bawipa kha a hngalh caah Bawipa kha fek tein aa tlaih caah a dong tiang zumtlak tein a nung. A dong tiang Bawipa kha chiatser lo kha dong tiang um caah Bawipa nih let sarih in thluachuah pek ti kha kan hmu. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucaah nihin ni caan ah kan cung i a tawnmi vialte phunzainak in maw thluachuahnak hi a kirtertu si hna hlah usih. Kan cungah tlungmi hi hmuh thiam hna usih law Bawipa kaa lawm tuk e ti a lam dingmi tu kha kan rak si deuh. Bawipa na ka zum caah pei hi thil hi na ka tawnter hi kaa lawm tuk e tiah Bawipa sinah lawmnak bia kan rak chim ding tu khi a si deuh. Cucaah cun minung nih hin kan cung i a tlungmi hi Pathian nih a chia siseh a ṭha siseh a tluntermi hi a thi khomi minung nih hin kan phunzai ding si lo tiah ṭah hlannak hla nih a kan cawnpiakmi kha a si. I Job kong ah donghnak ah vun chim ka duhmi cu Pathian kha ai bochan i a dong tiang in zumtlak a kal tikah zeitindah a donghnak ah Bawipa nih zei thluachuah dah pek ti si si ahcun a hlan ahcun theinak lawng ka rak thei e atu ca hmuh in kan hmu cang e ti Bawipa min thangṭhin ko seh. Kan harnak hna kan harnak hna kan sungzatlaknak hna hi Bawipa mit kan hmuhnak dakaw si cu Bawipa hmai kan kawlnak le kan thei chinchinnak amah he kan i neinak dakaw si cu. Cucaah cun i lawm ko usih, hallelujah ti ko usih, Bawipa sin tu ah hin lawmnak bia chim zungzal ko usih ti kha tha pe kan duh hna. Macun a pahnihnak ah zohṭi ka duhmi cu fapa tlau pa i a naupa salo ah upa salai mu, fapa tlau pa a naupa upa le Saul kong salai ti chi kate ka van ding ta la mu, ka dang car tuk. Bible ca kha cu kan rel ti la law tuanbia tu kha kan van chim lai i fapa tlau pa upa cu a pa nih a tlaumi a nau a kir i te puai a tuah piak tikah khan a thin a hung ti kha kan rak hmuh. A thin ra hung tuk cu mu. Ziahticun ani cu nawl ngai tein pa a pa inn chungah khan a um cu. Nawl a ngai i a pa inn chungah khin fel te le dinfel te khin a um tikah a naupa tu cu a pa ro kha ai hal le a duh paoh in khua va sa, a thlau dih, duh paoh in nung a tuah dih. Mah tikah a pa tu nih cun a pa a tlaumi pa kha a daw tuk ve tikah khin zeitik ah dah kir lai ti kha rak hngak cu mu. Le a rak kir tikah a pa cu ai lawm tuk i kutdong hrawlh hrawlh thil thar a ei puai a tuah piak tikah upa kha a thin hung cang. A thin hung cang tikah hi zawn te ah zeidah chim ka duh ti si ahcun voi tampi cu kan sining kan i hngal lo tikah khin ti mi cungah khin hachuahnak kan nei cu. Kan sining kan i hngal lo tikah mi cungah thinhungnak kan nei cu. Bawipa nih hin a dawt tuk vemi a si ti khi Bawipa a naupa cu a pa i a fa si ve i a tlau ko zongah Bawipa nih a pa nih a dawt ti kha hngal sehlaw a lawmpi ko lai cu. Sihmanhsehlaw a naupa nih a rak kir tikah a pa nih aa lawm ko na tiah upa nih cun puai tuahpiakmi kha aa lawm kho ti lo. Cu nih langhter duhmi cu fapa tlaupa cu a upa cu ti a upa cu a sining kha aa hngal lo. A sining cu zeitluk dah sunglawi timi kha nihin ah chim ka duhmi cu si. A sining cu zeidah si ti si ahcun ro vialte nawlngai tein a um caah a pa inn chung i a ummi vialte kha a ta si cu. Ti a pa inn chungah ummi vialte kha tawlrel khawhnak nawl kha ngei cu. Kha vialte kha a ngei ko na te khi a sining aa thei lo tikah a naupa puai fate chikkhat te tuahpiakmi cungah khan a thin a va hung ko cu. Cucaah cun nihin ni ah khi theihter a thar i mut atu kan chim dingmi hi piantharnak le vei khi salon thlarau ram ah thuk deuh kal a hau lai caah khan kan unau hna Pathian khi Pathian zeirel lo in maw duh paoh in an ummi zong an um ko lai vawlei si ca sihmanhsehlaw pa thinlung ah cun kan i khat dih. Pa thinlung ah cun kan i khat dih ti hi philh hlah usih. Pa thinlung ah cun a tlau cuahmah mi zong kha a dawt i a tlau lomi pa zong kha a dawt ko ti kha kan i khat dih. Hohmanh thleidannak Bawipa nih a kan nei lo, a kan dawt dih. Sihmanhsehlaw kan sining tu ahcun fapa tlau pa kha a tlau i duhpoh ummi kha ro vialte kilkoi khawhnak kha a pa nih a pek hnga maw ti kha ruat, ruat hna usih ti kha chim kan duh. Cucaah cun nihin ni caan ah Pathian inn chungah Pathian pennak chungah kan um cang sisi ahcun cu vialte cu Bawipa nih hman cawk lo in khi a kan pek cang. Cu hman cawk lo a kan pekmi cu Bawipa sunparnak ding caah le Bawipa nih a dawt vemi hna minung caah khan lungpinak le lunglawm thanuam tein tuahpinak ding caah khan kan hman ding si. Fa upa bantuk in sining i thei lo i mi a naupa hna va chuah hna khi a pa cungah thin va hung thurnak kha zumtu upa nih kan neih ding si lo. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah cun nihin ni caan ah kanmah nakin nangmah nakin thlarau lei ah a niam deuhmi te zong kha Bawipa nih a vun cawisan tikah khi i lawm ko. Lunglawm te khin na kut beng piak ko. Zeicahtiah Bawipa nih a dawt tuk ve ti kha philh hna hlah usih. Pa thinlung ahcun kan i khat dih, Bawipa min thangṭhat in ko seh. Thleidannak ngei lomi Pathian si. Pa thinlung ahcun kan i khat dih. Zeitik ah dah ka sinah hin a ra kir te lai i zeitin dah puan ka ei lai i zeitin dah kutdong hrawl ka hrawl lai tiah a kan zoh lengmang tu si. Cucaah cun nihin ni caan ah a tlaumi hna kan um sual ahcun kan tlaunak hmun i Bawipa sinah kir u si law Bawipa nih lunglawm te a kan cohlan. Cu ve bantuk in thlarau ram ah kan unau hna nih sualnak chung maw an ra kir tikah lunglawm tein zalong tein kutbeng piak hna usih law pa nih a tuah piakmi cungah khin puai ah khan lunglawm tein khin i hrawm hna usih ti kha van chim ka duh. Cucu fapa tlau pa nih cun a sining aa thei lo caah a naupa kha a hna chuah, a pa cungah thinhung ti kha kan hmuh. Cun Saul cu amah a thangṭhat tawntu hna nih khan David an thangṭhat tikah a hnahchuah ti kha kan hmuh. I David cu Goliath a vun tei tikah Israel mi nih zei an tim he sia cung a thongthong le a song ka vun thiam thiam te a sangsang le a thongthong ma tam dia sangsang oh le nan vun thei ko la ti ma kha kha a tangtang a ṭhangṭhang mu khi atu khi David nih cun a tuah tiah khan an vun ti. Minung sinak khin cun a sa kho ve lo cu. Goliath pakhat te a teimi khi dakaw an por tuk ve cu ti, an vun por tuk piak tuk ve cu. Ziah cu an ṭih tukmi ral si ve tikah khan an vun porh piak ve tikah Saul kha kha lio ah khin, "Oh ka fapa David hi ngakchia pa te nih hin Bawipa Thiang Thlarau nih ṭhawnnak pek caah Bawipa nih teinak pek piakmi si ti i lunglawm tein khin rak cohlang sehlaw, innka kha rak on piak sehlaw, a kut kha rak beng piak sehlaw, a pennak kha zeitluk dah vai dawng hnga ti u. Sinatein hnahchuahnak khi a khat cang. Amah a thangṭhat tawntu nih khan David an thangṭhat tikah a celh ti lo. Cucaah cun David nih hnahchuahnak a ngei le cangka in thlarau chia kha a chungah ai hrawlh. A chungah aa hrawl tikah zeitindah tuah te cun David kha zeitindah ka thah khawh lai ti lawngte kha khua ruat. Ti mi cungah kan thinhung tikah khin kan rei thei tuk cu. Mi nih an thei lo cu ti, mi nih an thei le lo, an va thei ko hmanh ah khin zeihmanh puai theng le lo. Kanmah tu nih kan thinlung i mi cungah kan thinhung nak maw pakhat khat um ahcun kanmah tu kha kan rei rak thei. Sinate Bawipa nih a dawt tuk mi atu cung ka chim bantuk khi Bawipa nih a dawt tuk ve mi si, Bawipa nih thluachuah pek mi si ti kha kan hngalh si si ahcun lunglawm thanuam tein kan kut kha kan beng piak ahcun kanmah kha kan i lawm, kanmah kha kan luat, anmah zong an i lawm, Bawipa pennak kau chinchin. Atu cu Saul cu a pennak kha mi nih kut an beng piakmi te a khang kho lo ruangah hnahchuahnak khat ruangah kha a thluachuah vialte kha phit hram kha ai thawk ti kha kan hmuh. I Saul kong kha cu tampi ka chim ti lai lo i a nawl ngaih lonak kong te pawl kha cu ti mah kha kha cu va um ko selaw David kong ah kan ra lut ṭhan lai. David cu mati khin Saul nih a hnahchuah tikah khan a zam cang. A zam cang i mah tikah David cu a pu Saul nih thah ding khin a dawi lio ah khan khi voikhat cu chan ṭha a hmuh. Chan ṭha kha a hmuh i a pu Saul an hngilhnak an itnak lungkuang chungah khan a ralkap pawl he khin an hmuh. Mah tikah khan Saul siangpahrang i a puan kha a aa piak le ralkap pawl hna zei ruangah ka ka bawipa kha ṭha tein nan ven lo tiah a ti. Langhter duhmi cu mah lio ah khan David nih khin lehrulnak caan ṭha kha a rak ngei tuk. A duh ahcun a thah khawh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih chiti a thuh vemi pakhat a si caah macun khi Bawipa nawl loin khin thisen luan kha a duh lo caah lehrul cham kha a duh lo caah khatalei kan chim ahcun lehrul cham cu Bawipa rian a si ti kha fiang tein a theih caah hallelujah lehrul cham cu Bawipa rian si ti kha fiang tein a theih caah lehrul cham lo Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah Saul ralkap pawl hna tu kha a sik hna ti kha kan hmuh. I nihin ni caan ah Rom 12 17 20 te kha kan rel ṭi hna lai. Hi kong hi chim ah hin cun te a hlan lio ah khan cun sensitive pah le ka ṭih pah ngai natein atu hi cu Bawipa nih a rem a ti cang caah ka van chim ko lai. 17 eh riu lo kai palh rua. Korintu ah ka rak zoh sual a si. Ka Bible ca hi a thar sele kau ka har tuk i. 13 salai mu ka vun i pal sual. Eh, a si ko 17 kha si ko la ma 13 hi cu a dang si ve Rom 12 17 20 kha. Mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in va lehrul hna hlah u. Mi vialte nih a ṭha tiah an ruahmi kha tuah i zuam u. Mi vialte he i rem awk kha nan i zuam khawh chungin i zuam u. Phuhlam hmang hlah u. Ka naule hna, Pathian thinhunnak tu nih khan cucu tuah deuh ko seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si, keimah nih ka lehrulh hna lai, tiah Bawipa nih a ti, a ti kha. Cucaah Cathiang nih na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti a hal ahcun ti va pe. Cuti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil na chawn a si lai, a ti bang khan va tuah u. 21 kha rel law ko si. Ṭhatlonak kha i teiter hlah u, ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u. Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Cucaah tunai kan ti bantuk hin Baibal kan rel tikah khan atu ah kan hmaika i thil kha kan duh lomi zong a ra lai, kan duhmi zong a ra lai. Cutikah zeitindah khi kan lehrul ti salong khi response kha zeitindah kan ti la tongpia ka hol a van tlau le van ka bawm ta u law leh ta ko zeitindah kan cohlan kan leh ti mah kan leh ni ah khan Bawipa nih kha kan zoh ko. Cucaah cun nihin ni caan ah Baibal i kan hmuh bantuk hin kan cung i zei kan ti la a hlan man ti ama ti kha rak ka ti le a can phan tikah ka tuah ve te lai ta bantuk thinlung kan ti lai cuti kha bantuk zong kha a khun a kha caan ṭha hman khi hmu ko u si law Bawipa tu nih tuah ko seh timi thinlung tu kha ngei hna u si ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. Cucu David nih cun a ngei khawh. David nih cun a pu Saul kha thah khawhnak ding in khin a kut cungah khin a um ko na te khin lehrul lo in khin lehrulnak cu Bawipa tu nih khin tuah ko seh timi lungthin kha a ngei caah David cu a nun chung vialte in Bawipa nih mithmai ṭha pekmi si. A inn chungah mei cu aa vang peng e a timi siangpahrang si. Bawipa nih thluachuah pek taktak. Israel siangpahrang vialte lakah Bawipa nih a thinlung ka thinlung a ka tongtu si e tiah Bawipa nih a timi David a si. A nun aa daw kho tuk. Aa dawh lonak zong cu va um ve ko na te khi nihin ah aa dawhnak te kha cohlang u sih, tuah ve u sih, kalpi ve u sih zumnak he ti kha sawm kan duhmi hna cu a si. I David kong thotho ah kan vun kal ṭhan lai i Samuel pahnihnak 16 panga le 12 kha kan zoh hna lai. Kan rel lo zongah khan keimah nih ka vun rel te ko lai khi can a sau lai sual ca khan mu. I mah ah hin kan hmuhmi cu David le Simei timi an si. I David cu zeitluk in a nunnak ah khin ti tuarnak atu pakhat tein vun char ta ka duhmi cu Siama Mengku nih khin a chim cu a chim le mi pakhat nih khin Siama thla rak ka campiak a ka ti ti le zeidah kan campiak la ka ti le let hnih thluachuah ka duh a ka ti ti na thluachuah i let hnih kha ka duh tiah ti le a ze na phor kho lai maw ka ti ti le chim duhmi cu amah nih a chimmi mu nihin ni caan ah na kan hmuh piakmi cu pulpi cung i thawngṭha kan chimmi le mah lawng he na kan hmuh piak ti zeitluk dah mitthli he thlaici kan tu ti khi nan hmu lo mi nih biachia kha in a kan timi zong ah zeitluk na mitthli he kan rak in ti zong nan hmu lo live in thawngṭha kan chim cuahmah lio zong message ah khin pong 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 an ti le na khan niam te he bai nya bai nya an ka timi kha tam tuk a ti cu Le kha vialte khi teh a thluachuahnak lawng maw na duh lai, a tem innak te naa hrawm kho ve lai hna maw tiah ka ra hal tiah ti. Mah i vun chim ka duhmi cu David hna hi a nunnak ah khin kan tlaihchan tuk, kan uar tuk. Sinate amah vun i siter ta hmanh u. A ngakchia tein Goliath a rak tei i mi nih an rak lawm lio ah a pu Saul nih siangpahrang nih thah dingah khi khua khang le a zam lengmang cu mu. Zan hmanh ṭha tein hngilh khawh lo ah zam cu. Macun a vun tar hnu ah zeidah cang hoi tiah cun Absalom nih a fapa nih a ṭhutdan kha chuh a duh hoi le a dawi ṭhan hoi cu zeitluk na a nun hi ti zangfak a si. I mah lio ah David cu Baibal ca kan vun rel ko lai. panga nang khin siangpahrang David cu Bahurim ah a phak tikah Saul chung a simi innchungkhar chungin mipa pakhat a ra chuak i a min cu Simei a si. Amah cu Gera fapa a si. A chuahpa cun chiat a serh lengmang. Cun David le siangpahrang David sinum vialte kha lung in a cheh hna. Mi vialte le mi ṭhawng vialte cu a orhlei le a kehlei ah khan an um. Cun chiat a serh pah cun Simei nih cun, Va lo ko, va lo ko. Nang thisen chuah hmang pa, nang zei ṭhahnem lo pa, a pennak na chuhmi Saul innchungkhar thisen vialte cu Bawipa nih nangmah cungah a kirter ṭhan cang. Cun Bawipa nih pennak cu na fapa Absalom kut chungah a pek cang. Zohhmanh, nangmah cu thisen chuah hmangmi pa na si caah na rawhnak cu na cungah a tlung cang, tiah a ti. A fak lai mi mu. Vun i siter hmanh u, kan celh hnga maw? Fapa chungchuak fapa nih thah ding i a ṭhutden chuh ding in vun dawi cuahmah lio tar hnu mah i Saul chungkhat fapa nih chiat rak ser ṭhan. Nangmah hi thisen chuakmi hmangmi pa na si. Cucaah Absalom hi nih ṭhutden hi a co cang lai ti i mu va lo ko va lo ko ti lung i rak cheh bia chia kha in rak ti a fak tuk lai. Mah lio cun kanmah si u si law siangpahrang kan si ahcun ti power kan nei la le zeidah kan tuah la kan thak ko lai cu hna nan hok kan ti ko lai cu. Asinatein David nih cun zeitindah a leh ti si ahcun cu lio ahcun Zuriah fapa Abishai nih siangpahrang sinah cun zeicahdah hi uico thi cia nih hin siangpahrang ka bawipa cu chiat a serh len ko hnga va kal ning law a lu khi va chok tuah ning tiah siangpahrang sinah khan a hal. Sinatein siangpahrang nih David siangpahrang nih a lehmi cu siangpahrang nih cun aa thawh i nan nih nan nih zuri ah zuri ah fapa hna nan nih nan i thlaknak zeidah a um? Bawipa nih amah cu David kha chiat va serh tiah a ti i chiat a ka ser a si ahcun zeicahdah mah cucun nan ti tiah aho nih dah a ti khawh lai tiah a ti. Tunai i ṭahnak hla i kan relmi kha a chia siseh a ṭha siseh Bawipa nawl lo kan cungah tlung lo ti kha remind vun pek ṭhan ka duh. David nih cu ai fiang tuk. Nihin ni caan i hi pa nih Simei nih ka cung i a tuahmi hi Bawipa khuakhan siseh law nan thei ṭung lo zei ruang dah nai thlak lai tiah a ti. I David nih cun Abisai le a sinum vialte cu zohhmanh u a ti. Keimah ka fapa hrimhrim nih ka nunnak kha a ka kawl. Cucaah hi Benjamin mi nih cun zeitluk tam in dah a ka kawl chinchin lai. Zeiti hmanh in ti hlah u, chiat cu ka ser ko seh. A ti. Maka zawn te ah biapi tuk cang. Zeitintiah Bawipa nih pei a fial lai tiah tiah a zum maw David nih. Bawipa nih ka retheihnak hi a ka hmuhpiak hnga i nihin i chiat a ka sermi ruangah hin ṭhatnak in a hei ka lehrul ko hnga dakaw tiah a ti. Hallelujah! Ṭhatnak ah hmuh khawh cu a cung i chiatnak chiatsernak bia in bia ṭhalo in a phunphun i lung in chehnak in a phunphun i duh lo ning tein khin voi tampi cu kan si lo ning i a kan timi khi a fak tuk lem lo cu kan si ning pah tein vun timi khi dawk ah a fak cu. Le atu ah David khi thisen chuah pa ti cu a hman ngai cu ti thisen a chuah cu ziah cun ral a tuk tikah thisen chuah pa a si cu. Mah tikah khan khi Simei nih a vun timi te kha a hman mi te kha lo cu. Cucaah mah ka te vun pil ka duhmi cu thlarau ram ah tunai Udin nih thla cammi ah khi a ṭha tuk tiah ka ruahmi cu Satan rianṭuannak ral le thlarau ral kha mu thleidan zia kan thiam lo tikah kan i pal tawn tiah ti. Cucaah cun thlarau ram ah kan kalnak ah hin thlarau rianṭuan ning kan theih bantuk Satan rianṭuan ning zong hi kan i fian ngaingai hau. I Satan nih cun zeitindah ti lai ti cu kan sining kha kan si lo ning khin cun khi hihi cu ka thlen kho ti lai lo tiah theih ahcun na sining pah tein khan thlen lengmang ko lai cu. Na rak si ko kha khati na ti ko kha nang cu na si ko ti khi thlak lengmang kha an tim ko lai. Le kha bantuk ah khan Pathian bia in naa hrin lo i Bawipa bia in na dir lo si si ahcun na tlak nih si lai ti kha vun pial ta ka duh. I David nih cun fiang tein a theimi cu ka cung i a tlungmi hi a ti ka retheihnak hi Bawipa nih a ka hmuhpiak hnga i nihin i chiat a ka sermi ruang ah hin ṭhatnak in a hei ka lehrul ko hnga dakaw tiah Bawipa hmai ah khan lungsau tein a hngak ṭhan timi kha kan hmuh. Cucaah cun nihin ni ah a biapi tukmi cu kan cungah kan duh lo ning bia kan thei can zong um ko lai. Kan duh lo ning in mi nih a kan ti can zong um ko lai. Kan duh lo ning in kan cung i thil a tlung can zong um ko lai. Vawlei harnak nih maw a phunphun i thil hi kan cungah a tlung can um ko lai. Cucaah lehrul cham khawhnak bia in maw lehrulnak tuahsernak maw lehrulnak ding khi kan kut cungah um ko hmanh sehlaw David bantukin Bawipa nih va tuah ko seh ti tu kha Bawipa tu ah kut kha chan u si law David bantukin ka cungah nihin i harnak ka tonmi mi nih an ka sersatmi le an ka nehsawhmi hi ka retheihnak hi Bawipa tu nih rak ka theihpiak ko seh ti i lungsau tein Bawipa sinah a chan khotu na thilri a chan khotu ka thilri a chan khotu Bawipa sinah a pe khotu kan si ahcun luatnak kan hmu lai i damnak kan hmu lai. Kanmah ca lawng si loin kan pawngkam ca tiangah luatnak damnak a phur khotu thluachuakmi kan si lai ti kha vun chim ka duh i a donghnak ah Joseph kong ah khan kan lut lai le kan dongter hna lai i Joseph cu kan thei cia bantukin a ngakchia tein Pathian aa bochan, a pa nih a dawt i a pa nih a cawnpiakmi kha ṭha tein a zul ti kha kan hmu. Cucaah lih a chim lo, a dinfel, a ule nih tuu an khalnak an duh paoh ummi vialte kha a pa kha a chim lengmang. Tikah ule nih an rem lo. I kum 15, 16, 17 hrawng ti mino te si lio in khin khi Bawipa nih vision hna kha ra pek, mang in vision hna kha ra pek. Cu vialte cu khi a tawinak khin kan vun chim lai. I Joseph kong i khi vun langhter ka duhmi cu zeizong vialte kha a ṭhatnak in khin pakhatnak ah amah nih a cung i a tlungmi kha a duh lo tukmi a si ko na te khin amah thong in a kalnak kip ah thluachuah co ding in khin Bawipa nih lam a hruaimi te kha vun chim ka duh. A pahnihnak ah zeizong vialte a ṭha lei in khi a hmuhmi positive thinking a ngeimi te in khin vun chim ka duhmi si. Joseph cu a ule nih an hna chuah, a tuanbia cu ka chim ti lai lo i khor chung an thlak, an zuar le Potiphar sinah a va um tikah amah a Joseph a phannak paoh ah Bawipa nih mithmai ṭha a pek ee tiah kan hmuh. Hallelujah. Nihin ni caan ah nang le kei zong Bawipa nawl ngai bu tein Bawipa ṭihzah bu tein kan um ko i Job zong dingfel te a um ko na te a cungah zei bantuk hmanh tlung ko sehlaw nihin ni caan ah nang le kei zong Bawipa bochan bu tein kan ṭhut kan dir ko bu in kan duh lo ning thil hi kal ko hmanh sehlaw cu kan duh lo ning thil a kal ko mi chungin Bawipa nih mithmai ṭha kan pek kan duh ti kha philh hna hlah usih ti kha sawm kan duh hna. I Joseph cu Potiphar chungah va kal i Potiphar nih thluachuah a co ti kha kan hmu. Thonginn chungah a phan ṭhan i thonginn minung zong nih thluachuah an hmu ti kha kan an co ti kha kan hmu. I siangpahrang pa sin a va phan hnu zongah a mang kha a lehpiak i thluachuah phurtu ah Bawipa nih a ser ṭhan. Nihin ni caan ah kan duh lo ning thil hi kal ko hmanh sehlaw Bawipa bochan bu tein Bawipa tangdor tein Bawipa duhning tein kan kal ko ahcun cu chung in khin Bawipa nih mithmai ṭha kan hmu lai i kan pawngkam caah thluachuakmi kan si lai ti kha thazaang pek kan duh hna. I a donghnak lei ah Joseph cu bawi ah vun i cang cang, a ule kha rawl an mangṭam caah an rak ra. Cu an rak ra lio ahcun a ule kha a duh paoh in khin a lehrulh khawh hna, a duh paoh in khin a tuah khawh hna, a duh paoh in khin khi a tuah kho hna mu, thong zong thlak ko hna, a hrem khawh hna, phunphun a tuah ko hna. Sihmanhsehlaw a ule nih Joseph a si ti an vun theih tikah an ṭih tuk, an ṭih tuk tikah Joseph nih a timi hna cu zia thinphang thlalau um hlah u, Bawipa nih pe nanmah hi mangṭamnak chung chuah ding ah hin a rak ka thla cu tiah ti. Bawipa min thangṭhim ko seh. A nun a vai daw tuk hringhra hranda. Nihin ni caan ah kan duh lo ni in khi khur chungah kan thlakmi zong an um ko lai, a phunphun i a kan timi zong phunphun mu tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw khi hna cungah khin thinhung loin Bawipa nih pe a ka khanpiak ko cu, Bawipa nih pe a mithmai ṭha hmuhter ding le mi vialte caah thluachuah phorh dingah a ka thlahmi si cu timi lungput he khin positive thinking tein khin khi zeizong vialte khi a hmu zia thiam hna usih ti kha sawm kan duh hna. Cucaah mi luat si na duh maw? Mi luat mi nih cun zei thil vialte a tonmi vialte ah khin a ṭha lei in kha a ruah zungzal ko. Cucu a luatmi hna nunnak si, a dammi hna nunnak a si. Na cungah ṭhatlonak tlung ko lai, na duh lo ning in bia zong um ko lai, na duh lo ning in thil zong an tuah ko lai, na kan duh lo ning in kan upa le te zong nih a kan hruai can zong um ko lai, kan Khrihfabu zong nih kan duh lo ning an um can zong um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa caah, Bawipa nihin ni can ah ka cungah a tlungmi hi, ka innchungkhar cungah a tlungmi hi, kan miphun cungah a tlungmi hi Bawipa nangmah na duhnak um ko ti hi hngakzia thiam hna u sih. Lungsau tein hngakzia thiam hna u sih. Kannih cu lehrul cu kanmah ta si lo, Bawipa ta si ko caah kannih nih Bawipa nih a kan hruai ning in kan kalnak hmunhma paoh, kan phannak hmunhma paoh, kan ṭuannak rian cio ah. thluachuakmi Bawipa mithmai ṭha a pekmi tete ṭha si hna u sih. Cu cun zeizong vialte kan cung i thil ṭhalo a tlungmi vialte zong zeizong vialte kha a chiatnak lei in hmuhpiaktu si loin khin Bawipa nih a ṭha lei in khin a ka khanpiakmi a si ko. Bawipa nih nan caah an caah atu ah an theithiam rih lo hmanh ah thluachuakmi caah Bawipa nih lam a ka hruaimi si ko ti kha fek tein i tlaih hna u sih law zum ko hna u sih ti kha chim ka duh. Cucaah nihin ni caan ah hramthawk ka chim bantukin David nun siseh, Job nun siseh, Saul nun siseh, patlau pa i upa nun in siseh, Joseph nun in siseh, kan chimmi vialte kan theih dih cang. Cu vialte cu kan cungah khi thil a rak tlun tikah zei bantuk lungput in dah kan leh? Bawipa duh ning in Bawipa hmuh ning in a hmuh zia thiamtu le Bawipa duh ning in a leh a leh zia thiamtu kan sinak ding caah khan Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucaah kum thong nih le kum 20 le kum nga in cun thlarau ngakchia kha nga ti lo thukpi in khi pil kha kan hau cang. Thukpi in kan kal hna lai. Cuti i thukpi kalnak ahcun thlarau ram i thukpi in kalnak ahcun hmur hi i cip a hau cang. Thin hi i sum hau cang. Chim duh zong ah hin chim lo tein khin um can hau cang. Fim zong hi fimnak zong hi i cu hau ti lo a hrut bantuk tein um zong kha hau cang. Voi tampi cu fim kan i cuh tuk tikah khin kan buai tawn cu ti. Cucaah cun thlarau lei ah thuk deuh kalnak ti cu khi khi zei kan ti lai ṭhat i cuh lonak ti khi tangdornak khi tangah i phahnak kha si ko. Mi nih thlanglam zong ah khan innak kha si ko, in khawhnak kha si ko. Kan cel lo bu in mitthli he innak zong kha si ko. Cucaah cun kan nunnak ah nifatin Pathian bia he khi i zoh ṭhan u si law thazaang lak ṭhan u si law kan duh lo ning in thil a kal ko lai. Vawlei a si caah ka duh ning in thil a kal bal lo, ka duh lo ning in thil a kal ko lai. Cu chungah thluachuak mi thluachuak phortu kan hoinu kan hoipa caah mi vialte caah thluachuak innka a ong khotu zalong tein kut a bengpiak khotu a lawmpi khotu si kha Bawipa nih hruai a kan duh cang. Cu nun ah hruai ding ah nihin ni ah a fanu keimah hmang in nan sinah an thlahpiakmi hna si ti kha a donghnak ah vun chim ka duh. Kan chim khawhmi a ṭhami um ahcun Bawipa nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan i lawm tuk hringhran a ṭha kho tuk. Kusia te zong Bawipa nih a ram kauhnak caah hmang zungzal ko seh ti kha hi kan chim ka vun duh. Cucun atu cu a donghnak le cucun cam vialte hna nan cungah kan i lawm tuk a hlei in ku cachim nu cungah khan kan i lawm tuk hringhran. Ruahlo pin kan vun chimh ko na te khan lunglawm te khan caan kha amun kan hman piak khawhmi cungah khan kan lawm ti kha ka vun chim ṭhan ta duh. Cucun atu cu kan donghnak ah khan hla zali nai 46 kan sa lai. A donghnak ah khan ka nu Peter pin thlacamnak in kan caan kha amun kan dongh piak te lai. Kan zapi tein kan dir hna lai. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak in a khat. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak in a khat. Na tuahnak le ka umnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a ka hruai ko. Amen. Hallelujah. Thla kan cam hna la. Hallelujah. Amen. Bawipa na min thangṭhat ko seh. Sunparnak vialte nangmah nih tat co ko. Bawipa kai lawm tuk kai lawm tuk hringhran. Tuchun ni caan ah nu ni hna zalong tein Bawipa nu caan hna hi na kan hmanter i a hram thawk in dong tiang Thlarau Thianghlim na kan umpi. Aw Bawipa hika hmun ah Bawipa a rami na mi nifate hin Bawipa hika hmun ah an in thangṭhat an tuahsermi vialte hi Bawipa nangmah nih thluachuah an pek piak cang caah ni min thangṭhat ko seh. Bawipa thawngṭha kan ngeihmi thawngṭha zong hi Bawipa hika hmun ah biakinn ah Bawipa pilpit chungah Bawipa atu ya Bawipa kan ngeihmi hi hika hmun an Bawipa a donghnak si loin Bawipa hi pin le ka pa hin hi in kan dawi in Bawipa ka Pathian hi thawngṭha nih kan nun a kan ciah i Bawipa nang le ka kan hlan i Bawipa kan nun a sersiam i Bawipa teinak nun kan nei i Bawipa lawmhnak kan khah khawh nak ding ca thlarau nang aw kan herh i nangmah mui duh nung mui hmuh kan duh hallelujah cu Bawipa nang man na kan fianter lai i na kan theihter lai cun min thangṭha ko seh atu zong cun Bawipa kan lawi tiang ah nangmah kan kilveng cio kan umpi cio lo motor mawngmi le ṭhut nak zong ah nangmah na ṭhut topi hna i nangmah bia he a ṭin mi an si khawh nakhnga nangmah nungmi an si khawh nak thlarau nangmah tu cawlcang zungzal ko tin Jesuh Khrih na min lawmhnak chim thlak cam mi kan Pathian. Amen.